ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة حبيبك ورسولك الكريم وعفو عنا يا كريم وعفو عنا يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك فنا بشرافة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة ببركة القرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا ومن النار سكرا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما اللهم طهر قلوبنا وقر عيوننا واستر عوراتنا واشف مرضانا واقض عنا ديوننا وبيض وجوهنا وارفع درجاتنا واصلح حاجاتنا وارحم آباءنا تجاوز عن سيئاتنا وامحو ذنوبنا وقو أجسادنا وفارح أحبابنا وشد شمول أعدائنا واغفر أهلنا وأموالنا وديارنا وثبت أقدامنا على دين الإسلام وانصرنا على القوم الكافرين بحرمة القرآن العظيم اللهم اجعل واغسل وتقبل سبب ما قرناه ونور ما تلوناه بروح نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وذريته أجمعين لا سيما خلفاء الراشدين والأئمة المجتهدين والحفاظ المفسرين والعلماء العاملين وعلى أهل طاعتك أجمعين خصوصا هاشم عشري وأصوله وفروعه ارفع لهم الدرجات ارفع لهم الدرجات ارفع لهم الدرجات وكفر عنهم السيئات وضاعف لهم الحسنات وادخلهم الجنة مع الآباء والأمهات اللهم انزل الرحمة والمغفرة والنعمة والشفاعة على القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أينما كانوا مشارق الأرض إلى مغاربها فريا بحريا من قاف إلى قاف ملة آدم من وحنا خصوصا الوحيد وأصوله وفروعه ارفع لهم الدرجات وكفر عنهم السيئات وضعف لهم الحسنات وادخلهم الجنة مع الآباء والأمهات يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية وادخلي في عبادي وادخلي جنتي اللهم إنا نسألك سلامة في ديننا وعافية في جسدنا وزيادة في علمنا وبركة في رزقنا ورحمة عند موتنا وتوبة قبل موتنا ومغفرة بعد موتنا هون علينا في سكرات موتنا والنجاة من النار والعفو عند الحساب ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على خير خلقه محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه بارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Demikian tadi pembacaan surat Yasin dan tahlil kepada Ustaz Nurhanan LC dan Bapak Kiai Haji Masduki Abdurrahman Al-Hafid. Kami sampaikan terima kasih. Bapak Ibu hadirin tamu undangan yang berbahagia, memasuki acara selanjutnya, mari kita ikuti bersama pembacaan ayat suci Al-Quran yang akan dibaca oleh Ustaz Daniel Muhammad. Kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة
Alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. بسم الله الرحمن الرحيم تقينا منفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيه جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadaqallahul adhim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dhalika minas syahidin was syakirin. Semoga dengan pembacaan ayat suci Al-Quran tadi dapat memberikan manfaat khususnya bagi kita dan umumnya untuk bangsa Indonesia. Amin, amin ya Rabbal Alamin. Bapak Ibu hadirin tamu undangan yang kami hormati. Selanjutnya, mari kita ikuti bersama sambutan
atas nama keluarga almarhum Al-Maghfurlah Kyai Haji Salahuddin Wahid yang akan disampaikan oleh Bapak Irfan Asy'ari Sudirman Wahid atau yang biasa kita kenal dengan Gus Ipang. Kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang saya hormati dan saya cintai ibu saya, Ibu Nyai Farida Salahuddin Wahid. Yang saya hormati pengasuh pesantren Tebu Ireng, Bapak Kyai Haji Abdul Hakim Mahfuz. Ibu Gubernur Jawa Timur, Ibu Khofifah atau yang mewakili. Ibu Bupati Jombang, Ibu Munjidah. Bapak Profesor Kyai Haji Nazaruddin Umar, Bapak Dr. Kyai Haji Manarul Hidayat, para kiai, ulama, masyayikh, ibu nyai yang saya hormati dan tidak dapat saya sebutkan satu persatu, para zuriyah, Hadratus Syekh Kyai Haji Muhammad Hasyim Asy'ari yang saya hormati dan saya sayangi, Bapak Ibu sekalian serta para santri yang telah meluangkan waktunya untuk hadir di acara malam ini. Saya teringat di tahun 1987 Mbah Lim dalam sebuah kesempatan berujar ke ayah saya, ke bapak saya, bahwa beliau, bapak saya akan menjadi kiai di Tebu Ireng. Kita tidak ada yang percaya, kita tidak ada yang membayangkan bahwa itu akan terjadi. Hingga kemudian di tahun 2006, Mbah Ud atau Al-Maghfurlah Kyai Haji Yusuf Hasim menimbali Bapak ke sini untuk menanyakan apakah bersedia melanjutkan tampuk kepemimpinan sebagai pengasuh di sini. Bapak tidak langsung menjawab, tapi meminta waktu untuk berpikir. Karena pada waktu itu bersamaan, ayah saya mendapatkan tawaran menjadi duta besar di Aljazair. Mbah Ud hanya bilang begini, ya sudah kamu pikirkan, apakah kamu akan membiarkan Tebu Ireng seperti ini, atau kamu pilih menjadi duta besar? Ternyata ucapan itu sangat mengena di hati ayah saya dan kemudian memilih ini menjadi pengasuh di Tebu Ireng. Kita tanya kenapa kok pilih Tebu Ireng? Karena menurut beliau ini adalah panggilan dari Mbah Hasyim. Inilah dawuh dari Mbah Hasyim yang harus beliau jalankan. Akhirnya dipilihlah datang ke sini. Setelah momen tersebut, ayah saya kemudian 3 bulan magang di sini. Tanpa ibu, beliau sendiri nginap di dalam, belajar apapun tentang Tebu Ireng ini. Khas ayah saya itu, khas bapak itu adalah mencermati segala sesuatu, memetakan segala sesuatu untuk kemudian membuat strategi apa yang harus disempurnakan. Itu khas dari Gusolah. Kalau yang kenal baik dengan beliau pasti akan tahu masalah itu, khas orang-orang ITB.
Jadi karena latar belakangnya dari ITB, jadi pasti pemikirannya sangat seperti itu. Saya masih ingat banyak sekali suara yang meragukan bahwa Bapak bisa menjadi kiai atau pengasuh di Tebuireng. Yang paling utama apalagi kalau bukan menyaksikan bahwa Pak Solah ini kan bukan kiai. Kok ngurusinya Tebuireng yang seperti ini? Pak Solah ini kan lulusan ITB, bukan lulusan Mesir, bukan lulusan pondok. Atau loh, Pak Solah ini kan hobinya gitaran, nyanyi. Di OSIS SMA 1 itu ketua bidang kesenian, bukan ketua bidang rohani Islam. Jadi Bapak lebih senang bergaul dengan yang bukan kiai daripada yang di lingkungan pesantren dulu-dulunya, dan sebagainya dan sebagainya. Nah, tapi mereka yang bersuara seperti itu pasti tidak mengenal Bapak. Bahwa Bapak itu tipe orang yang memiliki komitmen yang sangat kuat dalam hal apapun. Sekali beliau komit terhadap sesuatu, pasti akan dikerjakan sampai tuntas. Itu ciri khas dari ayah saya, Gus Solah. Bahwa ayah saya itu orang yang sangat menyukai akan perbaikan. Secara sistematis, Bapak pasti akan memetakan permasalahan lalu mencari jalan keluarnya. Itu tipe dari ayah saya. Bapak itu sangat memuja persatuan dan perdamaian. Bagi Bapak, satu musuh itu terlalu banyak. 1000 kawan sangat kurang. Makanya pada waktu masuk di sini tahun 2006, seluruh zuriah dirangkul dan akhirnya diajak bersama-sama untuk memajukan Tebuireng. Beliau juga menggunakan seluruh jaringan yang Bapak punya untuk memajukan pondok pesantren Tebuireng ini. Tidak ada batasan bagi Bapak untuk Tebuireng. Semua beliau lakukan siang malam, beliau lakukan apapun untuk Tebuireng. Enggak pernah saya melihat Bapak tidak memikirkan apapun untuk Tebuireng. Ini ciri khasnya. Jadi ini yang perlu kita garis bawahi, bahwa Bapak melakukan ini semua untuk Tebuireng, bukan untuk pribadi Bapak. Ini sangat jelas, ini sangat clear bagi kami dan anak-anaknya. Apapun yang Bapak dapat, ketemu orang, mendapatkan apapun, pasti dikasihnya untuk Tebuireng. Dikasih uang sejumlah apa, masuk sini, masuk situ. Enggak ada yang masuk dalam kantongnya Bapak. Ini khas Bapak. Saya selalu bilang ke banyak orang, saya tidak pernah melihat ada orang yang lebih ikhlas dari Bapak. Ya, Bapak memang orang yang super ikhlas. Setelah beberapa tahun, 14 tahun, kita melihat bahwa Tebuireng sudah jauh lebih baik dibanding 14 tahun yang lalu. Bukan hanya Tebuireng pusat di sini di Jombang yang berubah, tapi juga banyak. Tadi siang saya ke Tebuireng 2, Trans Science jauh lebih baik. Itu cita-cita mulia sekali, menggabungkan antara pesantren dan sains. Menurut saya itu sangat luar biasa. Pun juga 14 cabang Tebuireng yang lain, di tempat yang lain. Sampai di sana tadi saya ketemu sama beberapa kawan-kawan dari Sukabumi, malah bilang, Gus Ipang, ini kami menunggu untuk melanjutkan apa yang Bapak inginkan di pesantren cabang Sukabumi. Nah, begitupun saat Bapak diminta memimpin Institut Keislaman Hasyim Asy'ari. Begitu ide muncul, kami merasa yakin Pak mau jadi rektor. Bapak cuma insinyur gitu loh. Tapi ya diminta sama yang lain, akhirnya menjadi rektor. Dapatlah gelar honoris causa. Kemudian Bapak menjadi
rektor di situ. Yang kemudian atas usaha sahabat-sahabat bapak di situ, kemudian menjadi UNHAS, Universitas Hasyim Asy'ari. Yang tadinya muridnya cuma 1.000 mahasiswa, kemudian kini bisa memiliki 4.000 mahasiswa dan menjadi ranking nomor 1 se-Jombang. Dari yang tadinya bangunannya ya old school menjadi bangunannya milenial lah sekarang. Lalu apakah itu yang membuat kita khususnya semua anak-anak keluarga ini takjub? Pasti kami senang. Tapi yang membuat kami takjub dan terenyuh bukan itu. Kami justru takjub atas sikap keikhlasan Bapak. Kejujuran, kesederhanaan, kesabaran, ketawaduan, dan keseriusan Bapak dalam memberikan manfaat apapun kepada banyak orang. Semua Bapak lakukan tanpa pamrih. Bapak sibuk siang malam mencari pendanaan kesana kemari untuk Tebuireng dan UNHAS dan beberapa yang lain termasuk rumah sakit. Tapi Bapak tidak mengambil sedikit pun untuk pribadi Bapak. Di kesempatan ini saya juga ingin mengucapkan berjuta terima kasih kepada ibu saya yang telah ikhlas dan tanpa lelah mendampingi Bapak selama ini. Tanpa ibu di sebelah Bapak, mustahil Tebuireng dan UNHAS akan bisa seperti ini. Mustahil. Saya juga teringat beberapa momen sebelum kepergian Bapak. Saat itu di rumah sakit, kita semua kumpul, ya mungkin 3 minggu ya. Semua dipanggil satu persatu, semua dikasih arahan oleh Bapak. Di brief satu-satu. Kamu mengerjakan ini, kamu mengerjakan ini, kamu mengerjakan itu. Semua hal. Baik pesantren, yayasan, UNHAS, rumah sakit, film, museum, sampai hal-hal yang kita gak kebayang tentang Nahdlatul Ulama. Semua di brief oleh Bapak. Saya bilang, Pak, bukankah lebih baik tidur atau istirahat untuk tidak memikirkan ini? Beliau bilang, enggak apa-apa ini. Ternyata di akhir baru kita tahu Bapak berpacu dengan waktu. Jadi semua di brief satu-satu. Itulah mahalnya kita berpikir, oh inilah wasiat Bapak. Tidak ada waktu yang terbuang, tidak ada yang tersisa, semua dikasih tanggung jawab satu persatu. Kami yakin ini adalah wasiat. Di sela-sela waktunya, bukannya tidur, malah deres, ngaji. Bapak sama ibu terbiasa habis subuh selalu satu juz. Di saat itu Bapak minta kami, walaupun enggak dengan segala keterbatasannya, tolong diputarkan juz 27. Jadi pakai apa murotal didengarkan. Sudah 27 selesai, terus minta tolong si Amin, coba dipasang lagi 28-29. Kita bilang, Pak lebih baik istirahat. Enggak lah, saya mau menyelesaikan 28-29. Ternyata memang itu adalah 2 hari sebelum beliau wafat. Ya. Jadi di hari terakhir beliau menyempatkan juz terakhirnya, jadi insya Allah memang dalam khatam sebelum beliau pergi. Jadi menurut kami banyak yang memang kita diberikan contoh dan tauladan dari Bapak. Semua jelas, semua terarah oleh Bapak, makanya waktu saya datang ke UNHAS untuk menyelesaikan beberapa hal. Oh satu hal, Bapak juga masih sempat gambar di rumah sakit. Jadi di samping ngaji juga gambar. Gambar untuk rektorat UNHAS. Nah itulah kami datang ke sana. Ketemu beberapa kawan-kawan di sana diskusi, oh nanti ini akan menjadi ini yang diinginkan oleh Bapak. Uangnya baru ada sedikit,
Pasti tugas kita untuk mencari, untuk menyelesaikan amanat Bapak. Begitu selesai saya pulang ke rumah, ngantuk, kok ngantuk tidur. Dalam tidurnya, datanglah ayah saya. Saya orang yang paling tidak peka terhadap masalah mimpi. Saya belum pernah mimpi ketemu siapapun yang telah wafat, kecuali pada hari itu, siang itu ayah saya datang. Tidak bicara apa-apa, tapi gambarannya jelas bahwa beliau menyaksikan kita semua lagi mengerjakan sesuatu. Bagi saya petunjuk itu sangat jelas, bahwa memang kita harus menyelesaikan apapun yang beliau sudah amanahkan kepada kita semua, untuk Tebu Ireng, untuk Unhas, untuk rumah sakit, untuk museum, untuk apapun, yang paling utama adalah untuk umat, untuk Indonesia. Itu sangat ayah saya sekali. Jadi di bagian akhir saya mengucapkan banyak terima kasih kepada Bapak, Ibu semua, para kiai, sepuh masyayikh semuanya, Bu Nyai yang telah menyempatkan hadir. Terima kasih atas doanya, terima kasih atas perhatiannya kepada kami semua. Kami memohon doa, semoga kita semua, kami semua bisa, para zuriyah semua bisa menyelesaikan apa yang Bapak ingin lakukan, selesaikan. Jadi kami mohon doa biar kita bisa menyelesaikan apa yang menjadi amanah dari ayah saya, untuk kebaikan bersama, untuk kebaikan Tebu Ireng, untuk kebaikan Nahdlatul Ulama, untuk kebaikan Indonesia. Semoga kita bisa mencontoh keikhlasan yang Bapak telah ajarkan kepada kita semua. Bapak selalu berkata bahwa kita harus memberikan yang terbaik bagi Tebu Ireng. Bagi Tebu Ireng, bagi Tebu Ireng. Semua harus kita baik. Jangan sekali-kali kita berpikir untuk mengambil sesuatu dari Tebu Ireng. Semoga itu bisa menjadi tauladan kita semua. Semoga Allah memberikan balasan ganjaran yang setimpal bagi Bapak, Ibu semua yang telah hadir pada malam ini. Terima kasih atas kerawuhannya. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Gus Ibang kami sampaikan terima kasih. Selanjutnya mari kita ikuti bersama sambutan pengasuh pesantren Tebu Ireng. Kepada yang terhormat Bapak Kiai Haji Abdul Hakim Mahfud, kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Shalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabbi ajmain. Amma ba'du. Hadratul muhtaramin, para kiai, para bunyai, para alim, para masyayikh, para habaib yang saya hormati, wabil khusus Ibu Nyai Farida Salahuddin Wahid beserta keluarga, dan yang juga saya hormati Gus Irfan Ash'ari Salahuddin Wahid beserta keluarga, yang saya hormati Dr. Ali Faisal beserta seluruh zuriyah Hadratus Syekh Haji Hasyim Ash'ari, yang saya hormati Profesor Dr. Nasruddin Umar
Yang saya hormati Dr. Kiai Haji Manarul Hidayah, selamat datang di Tebu Ireng. Yang saya hormati Profesor Dr. Imam Suprayogo. Yang saya hormati Kiai Haji Marzuki Mustamar, Ketua Pengurus Wilayah Nahdlatul Ulama Jawa Timur, Ibu Bunjidah yang saya hormati, mudah-mudahan selalu diberikan kesehatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang saya hormati Kiai Haji Jamaluddin Ahmad, matur suwun rawuh ateng Tebu Ireng. Alhamdulillah kita sudah selesai apa yang malam ini menjadi acara inti, yaitu kirim doa. Kita sudah selesai pembacaan tahlil, pembacaan yasin, dan doa. Mudah-mudahan doa kita diijabai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan almarhum Kiai Haji Salahuddin Wahid sudah berkumpul bersama yang lain, berkumpul bersama Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Mudah-mudahan juga sudah berkumpul dengan Kiai Haji Wahid Hasyim dan juga Kiai Haji Abdurrahman Wahid di tempat yang mulia di sisinya. Saya mengingat kembali gusola, kira-kira saya tidak ingat persisnya, tetapi di tahun 2015 beliau datang ke rumah, kemudian beliau menyampaikan maksudnya. Ada beberapa kali datang karena kita juga ada kegiatan-kegiatan di perusahaan, sehingga ada waktu-waktu kita kadang-kadang ngobrol. Tetapi yang terakhir datang yang saya ceritakan ini, beliau menyampaikan mengenai kepengasuhan di Tebu Ireng. Jadi 2015 beliau datang ke tempat saya, beliau menyampaikan bahwa beliau harus menyiapkan kader, menyiapkan seseorang untuk yang nanti akan menggantikannya. Kami berdua berdiskusi siapa kira-kira. Nah, kemudian beliau tidak langsung kepada maksud bahwa sayalah yang beliau maksudkan. Kita berdiskusi bebas. Kemudian saya sebut satu persatu, kemudian nunda, kemudian yang lain lagi nunda. Akhirnya beliau menyampaikan, sebetulnya saya ingin yang sudah selesai dengan urusannya sendiri. Nah, saya kebetulan seorang pengusaha, ya alhamdulillah kalau ini sudah cukup dengan urusan saya. Nah, kemudian saya cari-cari alternatif yang lain. Apa enggak ada yang lain? Enggak, saya ingin sampean nanti yang menggantikan saya. Nah, kemudian di tahun 2016 beliau memperkenalkan saya di dalam satu acara yang resmi di SMA Trendsign. Nah, kemudian menyampaikan, saya ingat tanggal 31 Januari 2016 saya diperkenalkan sebagai wakil dan akan menggantikan beliau nantinya setelah beliau 2 tahun sejak itu. Tetapi kemudian di tahun 2018 saya berdialog lagi dengan beliau, saya sampaikan bahwa kalau masih sehat ya memang harus beliau yang melanjutkan. Jadi akhirnya kita sepakati, saya banyak ke dalam, beliau yang keluar.
Nah, ini kemudian banyak pengalaman-pengalaman seperti tadi yang diceritakan oleh Gus Ipang. Banyak hal-hal yang saya pelajari dari beliau, keikhlasannya, kemudian bagaimana yang namanya niat itu memang kemudian ditindaklanjuti. Nah, itulah yang kemudian akhirnya sejak tahun 2013 beliau mulai membuka cabang-cabang, mulai dari cabang yang kedua di Trendsign, SMA Trendsign, dan kemudian terus buka cabang-cabang baru, akhirnya sampailah kepada tahun 2019 cabang Tebuireng 15 di Samarinda, dan saya akhirnya mewakili beliau untuk peletakan batu pertama di tahun kemarin itu, karena kondisi kesehatan beliau sudah tidak memungkinkan lagi untuk pindah ke sana. Jadi yang ada mulai tahun 2013 sampai 2019, dalam waktu 6 tahun cabang Tebuireng 3 di Riau sampai Tebuireng 15 di Samarinda, itu dalam waktu 6 tahun. Lembaga-lembaga baru, SMA Trendsign, kemudian ada SMP Trendsign, kemudian sekarang ada lagi Sanawiyah. Jadi banyak sekali yang sudah dilakukan beliau. Dan bagi saya pada saat itu, 2 tahun terakhir ini, kami sepakati Gus Solah keluar, saya ke dalam. Jadi apa yang diceritakan oleh Gus Ipang itu emang sesuatu yang luar biasa. Beliau ini punya kemauan, punya keinginan, kemudian menindaklanjuti sampai kemudian terwujudlah keinginan itu. Nah, bulan Februari kemarin, karena memang kita udah terbiasa Gus Solah keluar, saya ke dalam. Begitu di bulan Februari kemarin saya tinggal sendirian, saya mikir saya pun juga harus keluar, di samping saya juga ke dalam. Jadi kemudian saya berpikir apa yang harus saya kerjakan. Perkembangan, pembangunan, penambahan lembaga-lembaga baru masih belum kita selesaikan dengan melengkapi sumber daya manusianya. Maka kemudian saya berpikir apa yang sebaiknya, yang terbaik harus saya lakukan. Beberapa hari ini saya berpikir, maka kemudian saya menarik perjalanan Pondok Pesantren Tebuireng ini kembali kepada didirikannya pada tahun 1899. Saya mengambil awal daripada didirikannya pondok ini. Jadi saya melihat bagaimana Hadratu Syekh Kyai Haji Hasyim Asy'ari, dan melihat sosok Kyai Haji Hasyim Asy'ari yang mulai dari kecil beliau selalu belajar, dalam bidang agama. Mulai dari belajar kepada orang tuanya, kemudian belajar dari ulama-ulama di Jawa ini, kemudian belajar dari Kyai Khalil Banggalan, dan juga mondok di Kyai Soleh Darat di Semarang. Nah, itu dari beberapa pondok yang beliau belajar kepada ulama-ulama yang terkemuka saja,
itu sudah membayangkan keilmuannya seperti apa. Tapi kemudian belum selesai juga cerita ini, beliau berangkatlah ke Mekah. Di sana beliau belajar kepada masyayikh terkemuka di Haramain. Beliau belajar kepada Syekh Mahfud At-Tirmizi, belajar hadis. Beliau belajar dari Syekh Ahmad Khatib Minangkabawi, beliau belajar tafsir, dan masih banyak lagi ulama-ulama besar di Mekah yang mana beliau belajar di bermacam-macam bidang ilmu. Nah, membayangkan beliau membuka pondok pesantren dengan modal ilmu yang seperti itu, maka saya juga berpikir lagi dari mana saya memulainya itu. Nah, pondok Tebu Ireng mulai dari awal memang menjadi rujukan keilmuan bagi ulama-ulama lain. Tetapi ada satu hal yang kemudian saya melihat bahwa Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari belajar waktu mondok di Kiai Soleh Darat di Semarang, itu ada satu hal yang dipelajari, itu adalah filosofi Jawa. Jadi beliau sangat paham mengenai filosofi Jawa. Dan itulah kemudian di Tebu Ireng ini ada satu kitab yang beliau tulis, yaitu Adabul Alim wal Muta'alim. Nah, itu saya lihat itu asalnya itu waktu beliau belajar di Semarang. Beliau mondok di Kiai Soleh Darat di Semarang. Nah, dari situ saya baru berpikir, saya harus memulai, saya harus melanjutkan perjalanan Pondok Tebu Ireng ini yang sudah disiapkan oleh Kiai Haji Salahuddin Wahid, mulai prasarana, sarana-prasarana, dan fasilitas-fasilitas yang sekarang ini sudah begitu lengkap. Jadi saya tinggal menikmati sarana-prasarananya. Tadi sudah disebutkan oleh Gus Ipang yang mana dari mulai dari Tebu Ireng ini sendiri, kemudian di Transsign, kemudian ada Unhas, dan ada juga Mu'alimin, maupun juga ada Ma'ad Ali. Nah, saya melihat ada satu kitab itu, Adabul Alim wal Muta'alim. Itu kitab berisi filosofi, kitab bagaimana kita meningkatkan adab, kita meningkatkan akhlak, membangun akhlak bagi anak-anak yang sedang mondok. Dan itu sesuai dengan kebutuhan di mana kita nanti paling tidak 10 tahun ke depan Indonesia ini mempunyai bonus demografi, maka anak-anak kita ini menjadi calon-calon pemimpin. Anak-anak kita ini nanti terjun ke masyarakat, mempunyai peluang yang besar untuk menjadi pemimpin. Maka saya berpikir dengan sarana-prasarana yang sudah disiapkan oleh Kiai Haji Salahuddin Wahid, saya akan melanjutkan untuk mengisi, memperkuat karakter dari kitab Hadratus Syekh Adabul Alim wal Muta'alim. Jadi itu kitab sangat rinci menguraikan bagaimana seseorang harus menghormati gurunya, harus menghormati diri sendiri, bagaimana bersikap terhadap buku, bagaimana
menempatkan buku-bukunya sangat rinci, dan itu juga dilandasi dengan filosofi Jawa. Nah, sehingga kadang-kadang itu agak susah untuk memahaminya. Dan masalahnya sekarang, anak-anak itu kadang-kadang tidak tahu bagaimana kita menghormati orang. Suatu ketika juga anak-anak pamit, saya mau kundur dulu. Lah saya pikir, wah ini anak-anak sekarang ini butuh belajar bagaimana menghormati orang. Saya mau kundur dulu karena saya mau dahar. Habis itu saya mau sare. Nah, ini satu masalah sederhana, tetapi kalau kita tidak luruskan, maka anak-anak kita tidak tahu posisi-posisinya bagaimana empati, bagaimana memahami, apa, menghormati orang lain. Nah, di dalam buku Adabul Alim wal Muta'allim inilah mudah-mudahan kita bisa menyampaikan kepada anak-anak dengan tepat sehingga bisa difahami, dan mudah-mudahan ini bisa meningkatkan akhlak, adab, dan memperkuat karakter. Karena kita sekarang ini melihat banyak yang rasanya itu ibadah itu bukan merupakan prioritas utama di dalam kehidupan kita. Dan itu saya melihat itu satu kelemahan karakter bagi anak-anak. Jadi perlu didorong, diperkuat karakternya. Nah, saya berdoa mudah-mudahan dengan Adabul Alim wal Muta'allim kita melibatkan seluruh stakeholder yang ada di Tebuireng ini, dari ustadznya, dari pengurusnya, dari pembinanya, semuanya harus siap supaya kita mampu untuk menghadapi tantangan 5-10 tahun ke depan. Jadi apa yang ditinggalkan oleh Hadratus Syekh? Ada beberapa kitab. Satu kitab yang paling utama yang tadi adalah Adabul Alim wal Muta'allim, itu untuk kita berikan kepada anak-anak yang sedang dalam masa kegiatan belajar mengajar. Dan sebetulnya juga masih banyak kitab-kitab Hadratus Syekh yang lain. Ada kitab Risalah Ahli Sunnah wal Jamaah. Jadi sebetulnya kita itu punya lengkap di sini. Yang sedang sekolah ada Adabul Alim wal Muta'allim, yang terjun ke masyarakat ada Risalah Ahli Sunnah wal Jamaah, dan itu juga digunakan oleh kalangan Nahdliyin. Mudah-mudahan ini nanti kita sama-sama meresapi, kita sama-sama memahami. Jadi di situ juga dipesankan, dituliskan Hadratus Syekh. Jadi kalau kita ke masyarakat, kita bersikap, berpikir, bertindak, kita harus tawasud, tasamuh, tawazun, tetapi jangan lupa amar ma'ruf nahi mungkar. Nah, ini mungkin barangkali yang selama ini, karena kita emang di dalam persaingan ekonomi memang Nahdliyin ini memang kalah, karena yang lain itu memang menghalalkan segala cara, sedangkan kalau NU itu ya memang ada halal haramnya. Jadi kita banyak keterbatasan sehingga kita itu di dalam ekonomi itu memang ketinggalan. Jadi kita memang bukan tujuan kita ini untuk menang-menangan, untuk berebut ekonomi, karena tujuannya akhirnya juga akhirat juga. Tetapi perlu juga kita membangun satu kemandirian ekonomi. Itu di dalam keputusan Muktamar tahun 33, itu disadari bahwa memang NU itu perlu membangun kekuatan ekonomi. Maka tahun 38 di Muktamar di Menes
kemudian diputuskan bahwa NU harus membangun kemandirian ekonomi dan untuk memperbaiki kualitas SDM. Muktamar tahun 39 kemudian dibuatlah Mabati Khairul Ummah. Nah, itu kemudian didirikan perusahaan ekspor impor. Dan NU tahun 39 itu sudah ekspor, sudah impor ke Jepang, yang kemudian sampai tahun 51 NU itu menjadi importer tunggal kain mori. Nah, karena emang pengguna kain mori terbesar ya dari kalangan Islam, karena untuk digunakan untuk kain kafan. Jadi ini dengan alasan yang cukup kuat, ini kebutuhan kain kafan meningkat, maka kemudian NU lah yang menjadi importer tunggal. Nah, itulah kemudian terbaca di situ bahwa di tahun-tahun 30-an itu NU sudah menyadari bahwa kelemahan ekonomi menjadikan amar ma'ruf nahi mungkar sulit dilaksanakan. Jadi akhirnya kita itu tawasud, tawazun, tasamuh sampai di situ, karena amar ma'ruf nahi mungkar kita mau ngomong enggak begitu didengarkan. Nah, itu makanya ke depan mari bersama-sama kita membangun ekonomi, kita memperkuat karakter, meningkatkan akhlak, adab. Ini kita di sini ada Adabul Alim Muta'alim, ada Risalah Ahli Sunnah Wal Jamaah, dan kemudian ada yang lain. Mudah-mudahan kita secara bersama-sama mampu untuk mewujudkan ini semuanya. Mudah-mudahan 5-10 tahun ke depan kebuiran bersama-sama dengan Nahdliyin semakin eksis di dunia ini, dari sisi ekonomi maupun kekuatan, dengan satu ukhuwah Islamiyah yang mantap. Baik, saya rasa dari saya cukup sekian, dan sekali lagi saya sampaikan terima kasih atas kerahuan kehadiran panjenengan semuanya. Allah muwafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Bapak Kiai Haji Abdul Hakim Mahfudz, kami sampaikan terima kasih. Selanjutnya, mari kita ikuti bersama sambutan Bupati Jombang yang akan disampaikan langsung oleh Ibu Nyai Munjida Wahab. Kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratal mutaramin, para alim, para ulama, para kiai, pengasuh pesantren Tebuireng,
Kiai Haji Abdul Hakim Mahfud beserta seluruh Bunyai. Yang saya hormati Ibu Nyai Farida Salahuddin Wahid beserta keluarga besar almarhum almaghfurlah Kiai Haji Salahuddin Wahid. Yang saya hormati duriyah Hadratus Syekh Kiai Haji Muhammad Hasyim Asy'ari. Yang saya hormati Profesor Dr. Kiai Haji Nazaruddin Umar, Imam Besar Masjid Istiqlal Jakarta. Yang saya hormati Dr. Kiai Haji Manarul Hidayah, Pengasuh Pondok Pesantren Al-Manar Ashari Depok, Jakarta. Yang saya hormati Kapolda Jawa Timur atau yang mewakili. Yang saya hormati Bapak Kiai Haji Marzuki Mustamar, Ketua Pengurus Wilayah Nahdlatul Ulama Jawa Timur. Yang saya hormati rekan-rekan Forum Koordinasi Pimpinan Daerah Kabupaten Jombang, hadir Bapak Kapolres, Pak Sekda beserta seluruh OPD Pemkab Jombang. Hadirin para undangan yang saya hormati, alhamdulillah malah kita bersama-sama memuji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Pada malam hari ini kita dapat mengikuti doa bersama dalam rangka peringatan 40 hari wafatnya almarhumah Kiai Haji Salahuddin Wahid. Semoga semua yang kita doakan, kita bacakan semua ini menjadikan almarhumah dan semua duriyah yang ada di makbarah ini selalu ditempatkan si Allah dengan sebaik-baiknya dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin. Selanjutnya atas nama pemerintah Kabupaten Jombang, dalam ini menyampaikan bahwa baru kemarin pagi Bupati bersama pemerintah Kabupaten Jombang OPD nonton bareng dengan PD Muhammadiyah dan PC Nahdlatul Ulama beserta seluruh banomnya dengan tokoh agama, tokoh masyarakat dan juga dari Kementerian Agama semua nonton film Jejak Dua Ulama. Alhamdulillah mendapatkan respon yang sangat luar biasa. Pagi kita bersama nobar nonton bareng dan Forum Koordinasi Pimpinan Daerah juga Pak Kapolres lengkap semua dari Dandim, dari Dansatradar, Pak Ajari, Pak Pengadilan Negeri juga hadir semuanya. Siang diikuti oleh masyarakat yaitu dari Muslimat, Fatayat dan seluruh Banom. Malamnya dari Ma'arif, baik itu pelajar-pelajar Muhammadiyah maupun dari Nahdlatul Ulama. Jadi sehari sampai malam kita sama-sama menyaksikan dan itu adalah gagasan salah satunya dari almarhumah yang tadi disampaikan oleh atas nama keluarga yaitu putranda tercinta Ananda Irfan tadi telah menyampaikan salah satunya adalah film ini adalah sangat luar biasa. Semua penonton tertegun dan sampai meneteskan air mata ketika perjuangan almarhumah Kiai Hasyim Asy'ari di mana pondoknya telah dibakar, kemudian kitab-kitabnya hancur terbakar semuanya. Kami semua dengan meneteskan air mata demikian perjuangan yang ini harus generasi-generasi muda terutama duriyah harus benar-benar bagaimana kita sekarang ini sudah menjadi tebuireng yang sudah 16 unit pesantren yang didirikan ini adalah merupakan aset daripada bangsa Indonesia. Ini yang harus kita dukung dan kita selalu harus memberikan dukungan sepenuhnya. Untuk itu kami sampaikan kepada Bapak Ibu hadirin semuanya, kepada segenap para santri-santri dan tok masyarakat khususnya yang ada di Kabupaten Jombang, bahwa alhamdulillah Jombang dalam pelaksanaan pemerintahan maupun di tengah masyarakat dalam suasana tenang, guyub, rukun,
sampai pilihan kepala desa serentak 268 dalam kondisi aman, tidak ada satupun gugatan, ada yang terpaut dua suara, itu pun semua menerima dengan baik. Ini saya sampaikan kepada semua masyarakat bahwa kita seperti ini karena Jombang ini ditopang dengan pondok empat besar di Jombang, cuma segala arah. Dari selatan pondok Tebuireng, baratnya pondok Mambaul Ma'arif Denanyar Jombang, dari sebelah utara pondok Baru Ulum Tambak Beras Jombang, dari timur pondok Darul Ulum Petarongan Jombang. Empat pondok besar menyangga Kabupaten Jombang, sehingga suasana pemerintahan maupun masyarakat dalam keadaan alhamdulillah istiqomah, dan kami ini adalah juga mendapatkan dukungan dari Gusolah ketika mau maju pilkada itu. Beliau menyampaikan juga dalam hal ini, ayo niatnya dakwah, kita niat berjuang. Untuk itu kami mohon doa restu semuanya. Kalau tadi begitu banyak sekali ide-ide cemerlang Gusolah untuk melanjutkan ke bagaimana pondok pesantren Tebuireng ini, sehingga sekarang menjadi 16 cabang pondok Tebuireng. Demikianlah pondok-pondok yang lain juga demikian. Untuk itulah di Jombang ini insya Allah kita akan bersama-sama dengan Universitas Erlangga untuk membuat satu ikon Jombang yang di mana insya Allah 2021 akan kita membuat mall smart city. Pelayanan ini adalah di situ yang akan kita tonjolkan adalah pondok pesantren di Kabupaten Jombang. Dan sebagai tahadus bin nikmah, ini saya sampaikan pada seluruh masyarakat, bahwa dengan adanya kita tetapkan hari jadi pemerintah Kabupaten Jombang, ini sebagai tahadus bin nikmah. Sekian puluh tahun akan menetapkan hari jadi kota Jombang, belum bisa berhasil sampai sudah biaya yang sekian banyak belum bisa ditemukan. Alhamdulillah 2019 kita telah sepakat tidak kota Jombang tapi ulang tahun Kabupaten Jombang, pemerintah Kabupaten Jombang. Alhamdulillah didukung dengan adanya yaitu dari pemerintah Hindia Belanda. Naskahnya masih jelas, dokumennya masih ada. Mulai bupati pertama pemisahan Kabupaten Jombang dengan Mojokerto itu tahun 1910. Kok dilalah kersane Allah, tanggalnya 21 Oktober. Bapak Jokowi menetapkan Hari Santri Nasional 22 Oktober 3 tahun yang lalu. Jadi Jombang nanti hari jadi pemerintah Kabupaten Jombang tanggal 21-22 Hari Santri Nasional. Ini menunjukkan bahwa Jombang ini adalah tidak lepas dari perjuangan para tokoh-tokoh ulama dan santri-santri yang ada di Kabupaten Jombang, termasuk yaitu yang hari ini Hadratus Syekh Kiai Hasyim Asy'ari, juga teruskan dengan duriyah yang ada di sini. Dengan demikian maka kami mohon semuanya, marilah bersama-sama kita doa kepada Allah Subhanahu wa taala, mohon doa restu agar supaya kita juga nanti ke depannya pemerintah Kabupaten Jombang akan bersama-sama dengan pondok pesantren untuk bagaimana meningkatkan dalam si kesehatan pondok pesantren, kemudian pendidikan sampai masalah nanti itu kesehatannya, pendidikannya. Karena dengan pondok pesantren, satu pesantren saja yang muridnya ribuan, inilah yang nanti akan bisa mendukung perekonomian juga di Kabupaten Jombang, termasuk yaitu makam Gus Dur, sudah ada terminal, sudah ada lapak-lapak, dan semua adalah mendukung kepada keberadaan peningkatan daripada perekonomian yang ada di Kabupaten Jombang. Ini semua keberkahan daripada Hadratus Syekh, keberkahan daripada semua keberadaan pondok pesantren inilah. Sehingga kami pada Bapak Ibu semuanya, Gusolah telah membuat kita
yaitu yang kemarin kita saksikan bersama, ini adalah peninggalan beliau yang untuk generasi muda agar supaya semangat untuk berjuang terutama di dalam Nahdlatul Ulama. Jadi dengan demikian pemersatu juga antara dua organisasi besar di Indonesia ini, antara Muhammadiyah dengan Nahdlatul Ulama. Ternyata Kiai Ahmad Dahlan sebagai pendiri Muhammadiyah dengan Kiai Hasyim Asy'ari ini adalah satu pesantren meguru di Semarang, yaitu di Kiai Soleh Jarat yang waktu diperankan oleh Gus Fahmi. Nah ini, jadi Gus Fahmi merankan Kiai Soleh Jarat sebagai guru Al-Mahfurlah. Untuk itulah, jadi dengan demikian insyaallah kalau dua organisasi besar ini bersama-sama untuk bangsa Indonesia, ini insyaallah sosialnya kondisi aman. Allahumma amin. Demikian yang bisa kami sampaikan, kurang lebihnya saya mohon maaf. Dan terima kasih, ini Ibu Gubernur mohon maaf tidak bisa hadir karena secara mendadak ada rapat yang sangat urgen, sehingga mohon maaf tidak bisa hadir di tengah-tengah kita semuanya. Untuk itu terima kasih, dan kepada Ibu Nyai Farida Salahuddin sekali lagi terima kasih dan mohon maaf. Semoga beliau terus di dalam keluarga, bersama-sama keluarga, menjadikan keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin ya rabbal alamin. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Ibu Bupati Jombang, Ibu Nyai Hajah Mujidah Wahab, kami sampaikan terima kasih. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Selanjutnya mari kita ikuti bersama mau'idhah hasanah yang pertama, yang akan disampaikan oleh Imam Besar Masjid Istiqlal kepada yang terhormat Bapak Profesor Dr. Kiai Haji Nazaruddin Umar. Dengan hormat kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwana ayyuna ahsanu amalana. Walhamdulillahil qail fi kitabihil aziz. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tahsabannalladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya 'indahum yurzaqun. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Sahibul Burhan. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana wa atba'ina wa qurrata ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Hadirin hadirat
Wabil khusus sahibul musibah, sahibul hajah, sahibul bait, dzuriyat almarhum almaghfurlah syekhuna al-kiram Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Ibunda Nyai Farida Abdurrahman Wahid, Kiai Salahuddin Wahid yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, beserta Adinda Ivan, yang saya hormati para pengasuh pondok, mohon maaf saya tidak sebutkan. Di sini hadir banyak sekali guru saya dan syekh-syekh kita yang sangat kita hormati dan kita doakan semoga panjang umur mengasuh kita semuanya. Ibu Bupati dan para pejabat, alhamdulillah pada malam Jumat Sayyidul Ayyam ini yang bertepatan juga pada kita memasuki salah satu di antara tiga bulan yang berkah, bulan Rajab, yang kita selalu berdoa, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Terlambat kita membentangkan karpet merah Ramadan kalau malam Ramadannya baru kita siapkan. Justru karpet merah penjemputan Ramadan dibentangkan pada bulan Rajab. Malam ini insyaallah semoga menjadi momen penting untuk lebih meningkatkan kualitas Ramadan kita akan datang dengan hadirnya event seperti ini. Salah seorang putra terbaik bangsa, bahkan ilmuwan yang disegani dunia, meninggalkan kita. Kita sangat yakin ayat-ayat yang disampaikan di dalam Al-Quran bahwa orang-orang tertentu sesungguhnya kalau disebut wafat, Al-Quran mengatakan bal ahya. Ayat yang saya bacakan tadi itu ada dua ayat dalam Al-Quran. Jadi sesungguhnya tingkatan-tingkatan kematian itu juga bertingkat-tingkat. Ada orang yang wafat-wafatnya itu hampir total, enggak ada komunikasi interaktif dengan orang hidup. Tapi juga ada orang yang wafat sebetulnya bahkan lebih aktif ketika ia masih hidup daripada setelah ia wafat. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam Al-Qur'an itu diisyaratkan lebih aktif ketika ia sudah wafat daripada ketika ia masih hidup. Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikmah wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Ketika Rasulullah masih hidup, umat yang diajar adalah hanya terbatas yang ada di kota Mekah dan Madinah. Tapi setelah beliau wafat, tidak ada orang besar sebesar apapun yang pernah lahir di bumi ini yang mampu menyaksikan ajaran agama yang di bawahnya itu dianut separuh belahan dunia. Yang lainnya, mohon maaf, Nabi Isa alaihi salam, saudara kita menyebutnya Yesus Kristus, itu 700 tahun setelah wafat baru ajarannya mendunia. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sempat menyaksikan agamanya dianut dari separuh belahan dunia, membentang dari Persia sampai ke Afrika. Apalagi Khulafaur Rasyidin, terutama pada masa Umar. Dengan demikian, umat Islam sekarang ini sudah hampir 8 miliar. 1/5 diantaranya ada di Indonesia ini.
Berarti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih sibuk sekarang ini daripada ketika ia masih hidup. Kenapa? Karena ayat yang saya bacakan tadi, perhatikan ayat-ayat yang menggambarkan Rasulullah, aktivitas Rasulullah dalam Al-Qur'an itu hampir semuanya menggunakan fi'il mudhari'. Bagi kita orang pesantren, tahu perbedaan antara fi'il madhi dan fi'il mudhari'. Tensisnya itu adalah present and future. Kama arsalna fikum rasulam minkum yatlu alaikum ayatina. Sebagaimana kami utus rasul di antara kalian. Yatlu alaikum ayatina, membacakan ayat-ayat kami. Wa yuzakkikum, bahkan masih bisa membersihkan. Fi'il mudhari di situ. Wa yu'allimukum, bahkan masih bisa mengajar. Malam takunu ta'lamun. Perhatikan dalam dari segi bahasa Arab di situ disebutkan malam takunu ta'lamun, bukan mala takunu ta'lamun. Apa perbedaannya? Lan dan lam. Inilah susahnya bahasa Indonesia. Kalau diterjemahkan la, lan, ma, ya, lam, itu bisa berarti sama itu. Tidak. Tapi rasa bahasa Arabnya lan, lam, ma, ya, itu beda. Kalau malam takunu ta'lamu, unknowable, apa ya, sesuatu yang tidak akan pernah bisa diketahui, hanya dia yang bisa memberikan pengetahuan terhadap kita. Bukan dosen, bukan guru, bukan kiai, bukan ustaz. Itu kalau lam, unknowable. Tapi kalau mala takunu ta'lamun, unknown. Unknown itu tidak tahu, tapi kalau diajarkan sudah tahu. Ya mungkin bahasa Inggrisnya sedikit lebih bisa masuk itu. Satu unknown, satu unknowable. Apa artinya ini semuanya? Hadirin hadirat yang saya muliakan, di pondok pesantren yang kita berada sekarang ini, dan insya Allah seluruh pondok pesantren dibawa ya, bimbingan kitab yang tadi disebutkan oleh Pak Kiai Abdul Hakim At-Ta'limul Muta'allim itu ya. Di pondok pesantren ini sebetulnya ada satu rahasia besar yang kalau orang dari luar dia tidak bisa menangkap perbedaan antara pondok pesantren dan sekolah dan perguruan tinggi sekalipun. Di pondok pesantren yang kita pelajari itu sesungguhnya ialah Al-Quran sebagai kalamullah, bukan hanya Al-Quran sebagai kitabullah. Di sekolah, di perguruan tinggi, mohon maaf, hanya mengkaji Al-Quran sebagai kitabullah, the book of God, bukan the speech of God. Lain kitabullah, lain kalamullah. Mal farqu baina kitabullah wa kalamullah, Bapak Ibu sekalian? Hanya orang pesantren yang bisa merasakan perbedaan. Alif lam mim, dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Man humul muttaqun? Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Alladzina yunfiquna fis sarra والضراء والكاظم من الغيظ والعافين عن الناس. Itu definisi takwa dalam Al-Qur'an. Yang bisa mengakses kalamullah, persyaratannya adalah harus muttaqin. Dalilnya ayatnya alif lam mim dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Terjemahan Kementerian Agamanya, terjemahan yang paling bagus yang kita miliki ialah terjemahan Kementerian Agama, karena itu konsorsium ahli fisika, kimia, biologi, kedokteran, ya, pertanian, agama, semua ikut
bekerja sama menciptakan suatu terjemahan yang komprehensif. Tetapi, terjemahan itu hanya peruntukannya untuk menengah bawah. Al-Quran itu berlapis-lapis maknanya, Bapak Ibu. Perhatikan ayatnya. Alif lam mim, dzalikal kitabu, diterjemahkan kitab ini dalam kurung Al-Quran. Sebetulnya kalau kita mau analisis bahasa Arabnya, itu kurang tepat. Dzalika itu menunjukkan dos jauh. Bukan alif lam mim hadzal kitab. Tapi dzalikal kitab, dzalika itu jauh. Jadi kalamullah itu ba'idun wa kitabullah qaribun. Kitabullah amana, di depan kita. Walakin kalamullah hunaka, dhalika. Yang bisa mengakses kitabullah siapapun. Kenapa? Syahrul Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan linnas. Al-Qur'an sebagai kitabullah itu hudan linnas. Petunjuk kepada manusia, bukan hudalil muslimin saja, bukan hudalil mu'minin, apalagi bukan hudalil muttaqin. Itu kalau kitabullah. Tapi kalau kalamullah, dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, bukan linnas. Man humul muttaqun? Karena itu pondok pesantren harus selalu hidup. Dan salah satu keberkahan pondok pesantren, terjadi proses percepatan kemerdekaan. Saya bisa memastikan, keyakinan saya pribadi mungkin tidak salah. Kalau salah mohon maaf. Seandainya bukan spirit pondok pesantren, mungkin kita belum tentu merdeka 17 Agustus. Di situ ada berkah. Harvard University gak percaya kalau korban virus corona itu masih bisa dihitung jari di Indonesia. Bagaimana mungkin salah satu penduduk terbesar di dunia tetanggaan dengan pusatnya corona itu, kok gak menyebar sebegitu luas? Nah, ini kita gak percaya. Tapi ini fakta, itu pun juga impor dari orang-orang yang bersentuhan di luar negeri itu. Di mana ada kajian kitabullah, di situ ada keajaiban, Bapak Ibu. Di mana ada kajian kalamullah, lebih lagi. Apa perbedaan kalamullah dan kitabullah? Kalamullah itu baik, di atas sana itu. Ya. Tapi kalau nanti kalamullah turun melalui Jibril ke bumi, itu sudah menjadi kitabullah. The Book of God. Siapapun boleh mengajarkan. Saya dulu waktu masih di McGill, Kanada. Salah seorang profesor tafsir di situ sangat luar biasa bahasa Arabnya. Bahkan dia bisa membedakan ini bahasa Arab Suryani, ini bahasa Arab bersumber dari Hebrew, berasal dari Romawi dan seterusnya. Kalah orang Arab. Tapi setelah ngajar Al-Quran, ngajar tafsir, makan-makan siang pakai babi dan minum alkohol. Apakah orang ini mengajarkan kalamullah? No. Yang bisa mengajarkan dan yang bisa mempelajari kalamullah ialah, syaratnya banyak sekali. La yamassuhu illal mutahharun. Jangan menyentuh, mendekati sebelum dalam keadaan at-tahara. Di situ tidak dikatakan la yamassuhu illal munadhafun, yang kebersihannya lebih kepada fisik. At-tahara ialah gabungan antara tazkiyah dengan nadhafa, itulah at-tahara. Tahara itu kebersihan lahir batin. Makanya kitab kita Ihya Ulumuddin itu selalu enak tuh, karena mengawali bahasanya kitabnya itu dengan misalnya asrarul wudu,
asrarus salat, rahasia-rahasia salat, asrarut taharah. Bukan babut taharah, ya. Seperti kitab-kitab fikih yang lain. Ini buktinya bahwa memang dalam hal-hal, dalam banyak hal itu ada lahiriah, ada batiniah. Nah, kita di pondok pesantren, Bapak Ibu sekalian, yang kita dalami bukan saja Al-Quran sebagai kitabullah, seperti hanya orang lain, tapi yang kita dalami di sini, insya Allah, membahas Al-Quran sebagai kalamullah. Tidak gampang. Tidak mungkin seseorang bisa menyentuh kalamullah kalau dirinya, jiwanya, pikirannya kotor. Tapi kalau kitabullah yang ada di tangan kita ini, insya Allah kalau kita baca, kalau dibimbing oleh dosen pembimbing, faham artinya, mungkin juga faham tafsirnya, tetapi esoteriknya Al-Quran itu sulit untuk kita capai. Makanya itu, yang bisa mengakses kalamullah ialah al-muttaqun. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, bukan hudan linnas. Karena itu saya sangat terpengaruh apa yang disampaikan oleh pimpinan pondok kita tadi. Ya, subhanallah. Jangan main-main terhadap at-ta'limul muta'allim. Kitabnya kecil tetapi itu dahsyat. Yang di pondok pesantren ini yang kita akan pelajari, yang kita akan capai ialah bukan saja ilmu. Dalam ilmu semantik bahasa Arab, Bapak Ibu, beda antara ilmun dan ma'rifah. Pengetahuan yang diperoleh melalui olah nalar, pikiran, itu disebut ilmun. Tapi pengetahuan yang diperoleh melalui olah batin, itu yang disebut ma'rifah. Saudara kita Syiah menyebutnya irfan. Al-irfan wal-ma'rifah bimakna wahid. Tapi kita Ahlussunnah wal Jamaah lebih mempopulerkan ma'rifah. Ma'rifah ialah pengetahuan yang diperoleh melalui olah batin. Pondok pesantren bukan hanya menemukan, mencari ilmu pengetahuan. Karena itu ada tata krama yang perlu kita fahami. Satu diantaranya, ta'limul muta'allim itu ialah harus respek dan hormat terhadap guru kiai. Al-ustadu amamal murid kan nabiyyi amamal sahabah. Coba. Merinding saya membaca ini. Ustad di depan para murid itu bagaikan nabi di depan para sahabat. Kurang ajar enggak sahabat terhadap nabi? No. Belajarlah adat istiadat kepada seorang murid. Karena itu Bapak Ibu sekalian, saya lebih suka sebetulnya menggunakan istilah murid. Murid itu bukan hanya sekedar tilmid, talamid, bukan sekedar tulab, dan bukan apa ya, anak sekolahan biasa. Murid itu semantiknya dari akar kata arada yuridu muridon. Apa yang dimaksud murid? Orang yang bersungguh-sungguh untuk mendapatkan pengetahuan. Dari mana? Dari Allah Subhanahu wa taala. Melalui siapa? Mursyidnya, yaitu ustadznya, gurunya. Kalau anak sekolahan biasa, orang yang mencari ilmu, guru. Kalau pondok pesantren, bukan ilmunya guru yang kita akan cari, ilmunya Allah Subhanahu wa taala. Jadi murid ialah orang yang bersungguh-sungguh mencari ilmunya Allah. Tilmidon, tulabon, orang yang berusaha mencari ilmunya guru dosen. Lebih bagus mana? Ilmunya dosen atau Allah? Allahu Akbar. Makanya itu, sayang sekali tidak menjadi bahasa Indonesia. Padanannya murid itu sebetulnya adalah mursyid. Tapi kalau kita mengenal mursyid itu konotasinya lain, pimpinan tarekat. Tapi lebih populernya guru, tapi guru enggak apa-apa. Guru itu bahasa Hindu, bahasa Sanskerta dari dua akar kata, gu artinya kegelapan,
Ru artinya obor. Jadi guru ialah obor yang mengusir kegelapan. Kalau ada guru tidak mampu mengusir kegelapan muridnya, itu bukan guru. Maka itu di dalam bahasa Hindu, dalam kitab-kitab Vedanta, dalam agama Hindu, guru itu adalah martabat yang sangat mulia. Ya. Mungkin karena kita pernah ada pengaruh Hindunya, maka kata guru itu menjadi bahasa Indonesia. Guru itu bukan pengajar. Kalau sekadar pengajar itu belum tentu guru. Kalau sekadar pendidik pun juga belum tentu guru. Guru ialah sepadan dengan mursyid, orang yang mampu menjadi bridging, jembatan antara murid dengan Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang disebut guru. Bapak Ibu sekalian, almarhum guru saya, guru kita semuanya, senior saya, terlalu banyak memori saya berdua dengan beliau. Ya. Sering nelpon, banyak sekali komitmen pribadi saya dengan beliau. Saya tidak ceritakan pada kesempatan ini. Termasuk co-writing kami rencana menulis buku bareng. Artikel kami bersama di Republika, di Pelita. Saya hari Kamis, beliau hari Senin. Dan kita mencoba untuk mengkolaborasikan nanti karena itu sevisi. Tapi almarhum rasanya terlalu cepat meninggalkan perjuangan yang belum tuntas. Kita tentu berharap dan bermohon kepada Allah, zuriatnya almarhum, ya, itu bisa melanjutkan karya-karya gemilang beliau. Bapak Ibu sekalian, kita juga tadi membaca surah Yasin, saya sedikit masuk ke 40 hari ini. Dalam hadis Nabi disebutkan, Yaqra Yasin ala mautakun, jangan diragukan lagi, itu hadis Bukhari. Bacakanlah surah Yasin terhadap orang matinya. Laqinu mautakun bi kalimati la ilaha illallah. Laqinu mautakun, bacakanlah, tuntunkanlah orang matinya la ilaha illallah. Itu kita bisa artikan beberapa arti. Ini riwayat Muslim. Apa artinya ini semuanya? Artinya bahwa sesungguhnya orang yang sudah wafat itu bukan mati dalam pengertian definisi populer kita. Ya. Ada asumsi kita bahwa kalau orang sudah mati, sudah selesai. Kematian itu adalah pindah terminal. Kita kan punya 5 terminal. Terminal pertama gudang roh, alam arwah. Transit di terminal kedua, alam arham. Rahim ibu. Sekarang ini ada canggih, Bapak. Orang yang hamil 8 bulan dianjurkan oleh dokter ahli kandungan untuk memperdengarkan musik-musik hidup, musik live, ditempelkan di dinding perut rahim ibu. Musik yang lembut itu akan diiringi oleh gerakan-gerakan lembut sang janin yang ada dalam perutnya supaya beraturan. Jadi melatih anak itu bergerak teratur melalui musik-musik teratur ditempelkan di dinding. Ya. Sebagian lain memperdengarkan bacaan Quran Imam Syekh Sudais misalnya ditempelkan di rahim dinding ibu. Kenapa? Itu lebih awal. Karena janin itu bisa mendengarkan. Yang paling sensitif janin itu adalah telinganya. Panca indera tidak ada yang aktif kecuali apa? Pendengaran. Sebelum kita keluar dari rahim ibu, alastu birabikum, jawabannya apa? Qalu bala. Bukan qalu na'am. Orang yang faham bahasa Arab, na'am la baik, na'am itu beda. Apa jawaban kita? Bala. Bala itu bahasa Inggrisnya mungkin of course. Mau enggak percaya aku sebagai Tuhanmu? Bala. Kalau na'am itu ya setengah-setengah hatilah. Datang ke rumah nanti sore ya. Ya, ya saya datang. Yes. Tapi kalau datang nanti sore ya, of course saya datang. Itu pasti itu. Komitmen kita dengan Allah, bala, bukan na'am.
Jadi jangan main-main. Perjanjian primordial kita dalam rahim ibu itu menggunakan kata bala, bukan kata na'am. Begitu lahir, ya, jangan ribut, ada anak bayi yang baru lahir. Tapi matanya belum melihat kan? Disusul mata itu. Makanya itu berapa kali terulang dalam Quran, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Tidak pernah bertukar-tukar, itulah Al-Quran. Tidak pernah innal basara was sam'a, selalu inna sam'a dulu, baru wal basar. Karena yang paling pertama berfungsi itu adalah telinga, belakangan baru penglihatan. Semenjak di sini, makanya itu begitu lahir dianjurkan untuk diazanin telinga kanannya, dikamatkan di telinga kiri. Itu hadis Nabi. Ya. Kita berharap kata-kata terakhir yang atau kata pertama yang pertama kita dengarkan adalah suaranya Allah Subhanahu wa taala, alastu birabbikum, qalu bala. Setelah itu Allahu akbar, Allahu akbar. Kita semua bermimpi kata-kata yang paling terakhir kita dengarkan nanti itu adalah suara Tuhan lagi. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai kekasihku, pemilik jiwa yang tenang, bergabunglah dengan para kekasihku yang lain, masuk ke dalam surgaku. Coba. Diawali alastu birabbikum qalu bala, diakhiri dengan ayat yang terakhir daripada surah Al-Fajr itu. Dunia ini, tempat kita hidup ini, inilah terminal ketiga, tempat untuk menanam. Apa yang kita tanam di terminal ketiga ini, itu yang kita akan panen di terminal yang kelima akan datang. Beliau sudah menanam. Dia menancapkan prinsip-prinsip manajer di pondok pesantren. Ya. Karena ada dua pemimpin Bapak Ibu sekalian. Ada tipikal pemimpin kategori leaders. Ada pemimpin dalam kategori managers. Lain leaders, lain managers. Ya. Kehebatan pondok pesantren kita di sini Bapak Ibu sekalian, Tebu Ireng ini, pernah kita dipimpin oleh figur leaders. Dan Gus Salah itu saya ingin mengatakan beliau adalah lebih menonjol sebagai figur manager daripada figur leader. Bedanya apa? Kalau figur leaders ketokohannya, popularitasnya, followernya banyak, pengikutnya banyak, pendukungnya banyak, lebih senior, ya, lebih terhormat, lebih gagah dan seterusnya. Tapi kalau manajer tidak perlu darah biru, tidak perlu followernya banyak, tidak perlu punya kewibawaan yang sangat luar biasa. Kasih 100 item problem, satu persatu akan diselesaikan di depan komputernya. Dia urut satu persatu, selesai satu persatu, seperti yang disampaikan tadi oleh Adinda Mas Ivan. Saya jadi saksi bahwa beliau memiliki tipikal manager. Jarang sekali pondok pesantren, mohon maaf Bapak Ibu, jarang pondok pesantren memiliki figur manager compatible sekaligus dengan leaders. Pada umumnya pondok pesantren kita itu dipimpin oleh figur leaders. Ya. Kita lihat Muhammadiyah, sekolah-sekolahnya itu karena dipimpin oleh figur managers, administrasinya lebih tertib. Tapi pondok pesantren kita dulu, sekarang enggak. Insya Allah kita sudah combine antara leaders dengan managers. Nah, kita juga diminta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu menurut Thomas Carlyle, 11 tokoh yang pernah lahir dari perut bumi ini, Nabi Muhammad adalah the best. Ingat buku terjemahan Pak Mahfud Junaidi ya.
100 tokoh terkemuka yang pernah lahir di muka bumi ini ditulis oleh Makarhat. Nabi Muhammad juga yang the top one di situ itu. Apa kelebihannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Dia memaralelkan dirinya sebagai figur leader dan figur manager. Jadi kalau hanya kita menampilkan diri kita figur leaders, tokoh, tetapi tidak bisa menyelesaikan persoalan detail-detail teknis pekerjaan. Kalau manager tuntas, seperti Gus Salah tadi, saya jadi saksi. Berapa kali lembaga bersama-sama beliau, memang kadang-kadang kita enggak sempat mikirkan, tapi beliau sampai mikirkan yang sampai tingkat-tingkat mikro itu. Itu tipikal manager. Tentu yang kita harapkan, pondok pesantren ini betul-betul harus melanjutkan apa yang pernah ditancapkan oleh Gus Salah di tempat ini. Sentuhan-sentuhan manajerialnya yang sangat profesional. Kalau kita bandingkan, Bapak Ibu, mohon maaf saya tidak membanding-bandingkan, ya kan. Semenjak disentuh oleh tangan-tangan manajernya Gus Salah, pondok pesantren kita, Masya Allah, bukan saja terkenal di Indonesia, tapi itu menjadi referensi. Saya enggak tahu berapa dokter yang lahir melalui pondok pesantren ini, penelitiannya di tempat ini. Ya. Karena pondok kita ini sangat besar jasanya melahirkan Indonesia dan mengisi Indonesia itu sendiri. Ya. Itu amal jariah. Salah satu ayat yang kita baca tadi dalam surah Yasin itu, bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Ya, bertanya, kok kenapa Allah mengampuni dosaku? Ya. Kenapa Allah memuliakan aku? Kenapa aku dipanggil masuk ke dalam surga? Ini ungkapan orang yang sudah wafat ini dalam konteks ayat ini. Kenapa diampunkan dosanya orang yang sudah wafat itu? Itu karena doa orang hidupnya. Jadi, usaha yang dilakukan oleh orang hidup yang diperuntukkan kepada orang matinya itu sangat efektif. Kecil artinya buat kita, besar artinya buat almarhum atau almarhumah. Kematian bukan penghalang untuk berbuat baik kepada kedua orang tua. Jadi kalau kita tidak sempat membalas budi baik orang tua, kita belum kerja, sekarang kita sudah bekerja, sudah punya jabatan, orang tua kita sudah terlanjur wafat, jangan mengatakan tidak sempat menikmati hasil jerih payah anaknya. No. Doa, kirimkan kalau perlu umrahkan, kalau perlu hajikan. Ya, saya akan wakafkan atas nama orang tua saya yang pernah mendidik aku sampai aku pintar, maka aku akan berikan satu building pondok pesantren ini. Semoga pahala wakafnya diperuntukkan kepada almarhum ibunda saya. Nyampe itu, Bapak. Innamal a'malu binniyati. Hadis mutawatir itu. Jadi Bapak Ibu, jangan pernah ada yang beranggapan, ah kalau orang sudah wafat, sudahlah selesai. Ngapain selawat, ngapain takziahan. Biarkan nanti dia rasakan. Kalau dia wafat itu. Coba kita lihat bukunya Imam Al-Ghazali. Masya Allah. Pemandangan orang di alam barzah itu sama dengan kita. Ya. Ada orang. Ya. Dia hanya menanti hari Jumat. Kenapa hari Jumat itu ngantri itu? Karena di atas mimbar ini Bapak Ibu, setiap hari Jumat, mimbar Jumat itu, ada doa yang wajib dibaca oleh seorang khatib. Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'a minkum wal amwat. Begitu kata wal amwat dibaca maupun yang sudah wafat, maka seperti anak ayam yang kelaparan ditaburi dengan benih, ya, rebutan mereka memperebutkan doa khatib pada hari Jumat itu. Ditanya, Masya Allah, sangat memilukan hati, padahal waktu hidupnya konglomerat, padahal dia itu pejabat tinggi waktu hidup di dunia. Bapak, ibu, kenapa kok rebutan begini? Iya, anak-anakku tidak ada yang mendoakan aku. Kelaparan dia. Ada bapak ibu
nyandar sangat istirahat di situ. Bapak Ibu, kenapa enggak ikut rebutan di situ? Saya tidak perlu. Kenapa? Anakku ya, yang nyantri di tubuh ireng, setiap habis sholat dia kirimkan saya surah Al-Fatihah. Aku bangga. Aku enggak perlu rebutan. Orang yang rebutan itu ialah orang-orang yang tidak pernah didoakan oleh orang hidupnya. Kalau kita rajin mendoakan orang mati kita, orang yang kita cintai, insya Allah itu akan sangat puas. Tidak perlu diragukan Bapak Ibu sekalian, banyak sekali hadisnya itu. Ya. Kalau kita memberi salam kepada Assalamualaikum alal kubur, itu dijawab oleh para penghuni kubur di bawahnya itu. Ada hadisnya, riwayat Abu Daud. Ya. Subhanallah. Tidak lama kemudian yang tadi santai-santai itu ikut rebutan juga. Maaf Bapak Ibu, kok kenapa ikut rebutan kemarin enggak? Anak yang rajin mendoakan saya sudah wafat juga. Sedangkan cucu saya yang sekolah di luar negeri sana itu, dia enggak tahu apa itu doa lagi. Terputus di situ itu. Seandainya kita tahu manfaat santri yang sekolah di pondok pesantren untuk kehidupan kita di alam barzah Bapak Ibu sekalian, saya sangat yakin mungkin di antara kita semua tidak ada yang mau sekolahkan anaknya kecuali di pondok pesantren. Kenapa pondok pesantren? Di sini kita ajarkan hubungan antara orang hidup dan orang mati tidak pernah berhenti. Doa kita itu sangat memberikan efek terhadap orang yang sudah wafat. Nah, dalam kitab-kitab kuning yang kita baca di pondok pesantren Bapak Ibu sekalian, bukan hanya orang hidup yang mampu memberikan efek terhadap orang hidup atau orang mati. Orang yang sudah wafat pun, mohon maaf ini saya sampaikan di sini. Orang yang sudah wafat pun bisa memberikan efek terhadap orang yang masih hidup. Dalilnya ada enggak? Coba kita lihat. Ya. Surah An-Nisa ayat 64. Wa ma arsalna mir rasulin illa liyuta'a bi idznillah. Walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfar lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Nah. Kalau ada orang yang menganiaya dirinya, dalam tafsir itu Bapak Ibu, menganiaya dirinya itu yaitu dosa besar. Ya. Jauhkah datang kepadamu Muhammad, tidak disebutkan datang pada waktu hidup atau datang sudah wafat. Ya. Fastaghfirullah, memohon ampun kepada Allah. Wastaghfirullahumur Rasul, meminta perantaraan Nabi untuk dosanya diampunkan oleh Allah, itu tawassul. Ini dalilnya tawassul Bapak Ibu. Wastaghfirullahumur Rasul, bertawassul melalui Nabi agar dosanya diampunkan oleh Allah. Apa jawabannya Bapak Ibu sekalian? Ya. Lawajadullah tawwabar rahimah. Lamnya di situ coba. Lam ta'kid dalam ilmu balaghah itu stressing point itu. Pasti engkau akan menjumpai aku sebagai Tuhan yang Maha Penerima Taubat dan Maha Penyayang. Ini ada case-nya, kasusnya. Ada seorang Arab pegunungan tinggal di pedalaman. Jalan kaki mulai dari Senin, tinggalkan desanya jalan kaki, mau menjumpai Rasulullah. Dia baru melakukan dosa besar, enggak mungkin Tuhan akan mengampuni dosanya menurut keyakinannya. Aku datang kepada Rasulullah melalui ayat ini, saya baca, kalau kita berdosa besar datang minta tolong kepada Nabi, diampunkan dosa kita oleh Allah, lawajadullah tawwabar rahimah. Hari Rabu baru sampai ke rumahnya Rasulullah, apa yang terjadi? Seperti kita di sini Bapak Ibu, penuh dengan masjid Rasulullah. Loh kok banyak orang di sini? Ada apa sih? Dijawab oleh sahabat, apakah Anda tidak tahu? Rasulullah wafat hari Senin yang lalu, tadi siang hari Rabu baru dimakamkan. Jadi 3 hari Rasulullah terbujur jasadnya, tidak dimakamkan karena di situ ada Umar di samping kepalanya Rasulullah. Barang siapa yang mengatakan Rasulullah wafat, aku akan tebas lehernya. Nabi hanya pingsan seperti pingsannya Nabi Musa. Aku ingin tahu wajahmu ya Allah
bagaimana aku yakin kalau saya tidak pernah meyakinkan, menyaksikan engkau. Hai Musa, enggak mungkin kamu bisa melihat aku. Kalau memang kamu nekat, lihatlah di atas bukit Turisin. Begitu melihat cahaya ciptaan Tuhan, Nabi Musa pingsan selama 3 bulan. Siuman 3 bulan berikutnya, istighfar, ya Allah, saya tidak akan minta macam-macam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu hanya pingsan, tidak wafat. Begitu cintanya seorang Umar terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nanti Abu Bakar turun dari Bani Taqifah menyelesaikan persoalan siapa akan menggantikan Nabi kepala negara di Madinah. Loh, Rasulullah masih terbaring, kenapa belum dimakamkan? Tuh, Umar tuh. Ada apa Umar? Apa ada apa Abu Bakar? Mau mengatakan Rasulullah wafat. Abu Bakar tidak menjawab, hanya membacakan surah Ali Imran. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutilan qalbtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurrallaha shay'a wa sayajzillahu syakirin. Sekujur tubuhnya Umar gemetar, pedangnya jatuh, menangis, telungkup. Barulah jasadnya Rasulullah dimandikan. Sesuai dengan fatwanya Rasulullah, kuburkanlah aku. Okay. Dibawa tempat tidur. Ya. Ditarik ranjangnya Aisyah. Di situ ditanam Rasulullah SAW. Pemuda itu teriak histeris. Menangis sejadi-jadinya. Bagaimana dosa ini? Enggak mungkin Tuhan mengampuni aku. Menjelang subuh, penjaga makamnya Rasulullah didatangi oleh Rasulullah. Wahai sahabatku, suruhlah si fulan yang menangis sejak tadi malam itu berhenti menangis karena Allah telah mengampuni seluruh dosa-dosanya. Rasulullah 3 hari yang lalu sudah wafat, tapi masih bisa memberikan bantuan pengampunan dosa terhadap sahabat pedalamannya itu tadi. Dalam kitab Fususul Hikam, Bapak Ibu sekalian, di situ ada banyak. Kitabul Mubasyirat juga ada, karangan Ibnu Arabi. Dalam Kitabul Mubasyirat, kalau kita menziarahi makamnya para wali, wali itu kalau kita baca surah Yasin seperti ini, kata Ibnu Arabi, rohnya wali itu juga ikut membaca surah Yasin. Doa yang dipanjatkan kepada Allah ikut diaminkan oleh roh para aulia itu. Jadi bukan cuma orang-orang tertentu saja, bukan cuma Nabi yang bisa proaktif sesudah wafatnya, orang-orang saleh pun juga sama. Jadi dalam satu ayat juga disebutkan, surah An-Nisa ayat 69, Bapak Ibu sekalian, itu asbabun nuzulnya, wa mayuti'illah wa rasul. Ya, wa ulaika an'amallahu alaihim ila akhir ayat, karena waktu itu sangat singkat ya. Turunnya ayat ini itu asbabun nuzulnya. Ya Rasulullah, aku mencintai engkau, keluargaku semua mencintai engkau. Tapi bagaimana mungkin kalau kamu nanti sudah wafat, kalau aku merindukan engkau bagaimana? Kalau kamu masuk surga mungkin surganya paling puncak. Kalau saya masuk surga juga mungkin paling di bawah atau jangan-jangan di neraka. Bagaimana mengobati kerinduanku terhadapmu ya Rasulullah? Turunlah ayat ini. Apa ayatnya tadi itu? Barang siapa yang mengikuti ajaran Allah dan Rasulnya, ya, maka insya Allah akan mendapatkan kenikmatan-kenikmatan. Ya. Bukan saja dari Nabi, wasiddiqin, wasyuhada, wasalihin, semuanya. Berarti Bapak Ibu sekalian, ada efeknya orang yang sudah wafat terhadap orang yang hidup. Hanya karena kita enggak baca kitab kuningnya, kita enggak menganalisis lebih dalam riwayat-riwayatnya yang panjang-panjang itu, maka seolah-olah kita sudah udahlah enggak usah diziarahi. Ya. Insyaallah pondok pesantren membaca kitab-kitab kuning ini. Sudah terbukti Bapak Ibu sekalian. Sains bisa membuktikan apa yang disampaikan oleh kitab-kitab kuning. Dulu memang tidak masuk akal, tapi sains sekarang ini sudah bisa mempreteli
apa yang pernah disampaikan Rasulullah, Al-Quran, kitab suci yang paling keluar masuk di dalam laboratorium sekarang ini untuk menjadi wasulat keilmuan adalah Al-Quran, hadis, termasuk kitab-kitab kuning. Itu qaulul ulama, qaulul awliya, itu ternyata juga adalah divine knowledge, ilmu pengetahuan dari langit yang terbukti juga pada akhir zaman ini punya banyak kebenaran. Hanya inilah yang sempat saya sampaikan Bapak Ibu sekalian, karena ternyata masih ada pembicara yang lain senior saya, dan insya Allah Bapak Ibu sekalian, saya ingin mengakhiri dengan izinkan saya memohon kepada kita semuanya, sekali lagi kita membacakan surah Al-Fatihah bersama. Semoga tercurah kepada almarhum al-maghfurlah, ya, kekasihnya Allah yang terbaring di samping kita. Semoga kita semua yang hidup ini insya Allah mengikuti jejak-jejak kebaikan beliau. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyyatin shalih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Demikian Bapak Ibu sekalian, mohon maaf kalau mungkin ada yang kurang berkenan di hati Bapak Ibu sekalian. Wallahu al-muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Profesor Dr. K.H. Nazaruddin Umar, kami sampaikan terima kasih. Bapak Ibu hadirin tamu undangan yang berbahagia. Selanjutnya mari kita ikuti bersama mau'idhoh hasanah yang kedua yang akan disampaikan oleh Bapak Dr. K.H. Manarul Hidayat, pengasuh Pondok Pesantren Al-Mahbubiyah Cilandak, Jakarta Selatan, dan juga pengasuh Pondok Pesantren Al-Manar Azhari Limo Depok. Dan nanti akan ditutup dengan doa yang akan dipimpin oleh Bapak Kiai Haji Jamaluddin Ahmad. Kepada yang terhormat Bapak Dr. Kiai Haji Manarul Hidayat, kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fa idza asabatkum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Para ulama, para zuhama, para sepuh tokoh masyarakat yang sangat saya muliakan, wabil khusus seluruh dzurriyah Hadrotu Syekh Mbah Hasyim Asy'ari yang saya muliakan, khusus-khusus ibunya Hajah Farida beserta seluruh keluarga almarhum almarhumlah Bapak Kiai Haji Salahuddin Wahid yang sangat saya muliakan, pengasuh Pondok Pesantren Tebu Ireng Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Abdul Hakim Mahfud beserta seluruh pengurus yang lainnya yang sangat saya muliakan, Ibu Bupati Jombang yang saya hormati, hadirin hadirat yang sangat saya muliakan. Malam ini roh al-maghfurlah
Ki Solahuddin Wahid menyaksikan kehadiran kita. Mudah-mudahan seluruh dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Diterima amal ibadahnya. Dan malam ini kumpul dengan Hadratus Syekh Basim Asyari, Kiai Haji Abdul Wahid Hasyim, Kiai Abdul Rahman Wahid, mudah-mudahan sedang menikmati nikmatnya kubur. Dan keberkahan mudah-mudahan kita peroleh malam ini kepada kita yang hadir malam ini, terutama keluarga besar Al-Maghfurlah. Amin ya Rabbal Alamin. Hari ini yang saya muliakan, Mukarram Bapak Kiai Haji Profesor Dr. Nasaruddin Umar, yang telah menyampaikan mauidhoh hasanah untuk kita, mudah-mudahan kita mampu mengamalkannya. Allahumma amin. Saya hadir malam ini bukan atas nama penceramah, tapi atas nama santri Gus Solah. Saya bertahun-tahun dengan beliau, banyak ilmu yang saya peroleh dan saya bisa amalkan dan saya belum bisa mengamalkan. Dan juga hari ini sejarah buat saya, Profesor Nazaruddin Umar ini adalah satu kelurahan dengan saya, hanya beda RW. Tapi enggak pernah ketemu di Jakarta, Masya Allah. Jadi beliau ngajar, beliau di Masjid Istiqlal, saya tugasnya ngeluyur mulu. Di sini bertemu, alhamdulillah. Dulu waktu Khatib Am juga begitu, saya wakilnya. Mudah-mudahan beliau panjang umur, amin. Sampai hari kiamat. Biar kita meninggal tinggal beliau aja dan husnul khatimah. Makhluk langka. Beliau sekarang di samping Imam Masjid Istiqlal juga rektor PT IKI. Ilmunya banyak bermanfaat. Saya dikasih waktu hanya 15 menit, tinggal 5 menit lagi. Yang saya ketahui langsung, karakter Gus Solah itu yang pertama pekerja keras. Ikhlas, jujur, sabar. Dan tidak pernah ribut dengan istrinya. Kecuali sedang bikin anak. Kebetulan bunyainya teman istri saya juga. Jadi saya paham betul, sama-sama di muslimat. Pekerja keras. Tahun 84 saya mendampingi beliau juru kampanye. Saya jurkamnya. Jurkamnya saya ini. Begitu tidak jadi, ya ini bukan, belum waktunya, nanti suatu saat Gus saya ngomong, kalau 50 tahun lagi enggak jadi presiden, kita mati aja. Kata saya begitu aja. Ditawari jadi dubes enggak mau. Akhirnya apa yang disampaikan tadi Gus Ipang, akhirnya kembali back to basic ke pesantren. Apa pikiran beliau? Harus insinyur yang harus jadi pengasuh. Kenapa? Ulama-ulamanya banyak, ahli-ahli kitab kuning banyak. Tapi manajemen dan bangunan Tebu Ireng belum rapi. Ilmu saya akan manfaatkan sebagai arsitek, sebagai insinyur. Insinyur, insyaallah. Sebagai insinyur. Beliau mengatakan Rasulullah juga sahabatnya ribuan, tapi yang diangkat Khulafaur Rasyidin cuma 4. Ini kalau ada 4 karakter umat Islam di Indonesia ini maju. Saya sering ngobrol. Saya punya komitmen dengan beliau karena saya sibuk, beliau sibuk. Jadi kalau ada yang perlu baru kita ketemu fisik. Gus Dur juga begitu. Tapi kalau perlu sekali ketemu fisik, kalau tidak cukup dengan telepon saja. Apalagi Pilpres kemarin, cukup dengan telepon begitu. Sebab kita sama-sama sibuk. Mengatur waktunya susah, yang melalui telepon. Jadi, yang pertama ulama diwakili oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq.
Tidak cukup ada ulama, ada pejabat, pemimpin yang eksis, yang jujur, tegas. Umar bin Khattab. Tidak perlu, tidak cukup hanya Sayyidah Abu Bakar, tidak cukup ada Sayyidah Umar. Satu lagi, harta, uang, kaya. Siapa? Utsman bin Affan. Inilah dipegang hari ini oleh Gus Kikin. Amin. Gus Kikin. Ini kan bangunan belum selesai, tinggal Gus Kikin yang nerusin. Kan begitu, insya Allah. Makanya kalau Gus Solah datang ke rumahnya itu ada artinya itu. Duit. Bahkan yang masuk surga duluan bukan kiai dulu, bukan alama duit, tapi duit. Makanya Sayyidina Utsman tidak perlu seorang ikut perang Badar, cukup uang dan ontanya. Kenapa? Duit. NU ini kekurangan. Kata Prof. Saya karena santri jadi saya ngomong bebas ya. Ini santri ya. Sebab santri mah masih boleh enggak benar, masih boleh karena santri. Kalau udah profesor enggak boleh enggak benar. Kalau santri masih boleh. Masih boleh. Duit. Prof. Najar sering enggak mau ngomong. Yang menjadikan Indonesia merdeka NU, katanya begitu. Yang mengawal NKRI juga, apalagi Mbah Hasyim Asy'ari, NKRI harga mati. Tanpa Mbah Hasyim Asy'ari, tanpa santri nggak ada NKRI. Jadi yang bikin merdeka Indonesia santri NU. Yang mengawal NKRI harga mati Pancasila juga. NU mestinya yang ngisi Indonesia juga orang NU, cuman duitnya enggak ada. Ini masalah yang ada. Enggak usah batuk Mas, tenang aja Mas. Duit. Jadi kita berharap Gus Kikin mimpin Tebu Ireng ini duit, duit. Yang ngajar kita biar orang-orang aja Gus. Utsman bin Affan. Nah, tidak cukup pada ada Sayyidina Abu Bakar, tidak cukup pada Sayyidina Umar, tidak cukup pada Sayyidina Utsman, satu lagi Ali bin Abi Thalib. Ada Madinatul Ilmi wa Aliyun babuha. Al-haq bila nizam yaglibul batil bin nizam. Kebaikan tanpa dimanage dengan baik akan kalah oleh kejahatan yang dimanage dengan baik. Di sini tampil Gus Solahuddin Wahid di Tebu Ireng ini dengan insinyurnya, arsiteknya, manajemennya yang baik yang dididik oleh Institut Teknologi Bandung. Santri sudah banyak, yang ngajar sudah banyak, tapi gedungnya sekarang ada sekolah internasional. Jadi pekerja keras, jujur, ikhlas, sama Gus Solah watrinya satu dengan saya, tidak kenal duit, itu yang penting Masya Allah. Semua duit kasih istri saya begitu. Kalau Gus Solah semua duit kasih pesantren, kan begitu Gus Solah Masya Allah. Yang mikirin anaknya termasuk Gus Ifang, kan begitu ukurannya Masya Allah. Itulah karakter Gus Solah. Yang sulit saya ikuti keikhlasannya, dan saya berpuluh-puluh tahun dengan beliau tidak pernah marah. Biar nyinggung kayak apa, gak pernah marah. Waktu jadi calon wakil presiden kan jurkamnya saya, naik turun pesawat, disuruh makan, gak makan-makan. Saya kan kiai biasa, lapar. Kalau beliau kan Tunan Hadrotu Syekh Waliullah, makan batu juga kenyang. Itu kenangan. Lalu apa sih cita-citanya? Cita-cita Gus Solah sama dengan datuknya, Hadrotu Syekh. Beliau menginginkan supaya Tebu Ireng ini menjadi contoh teladan
cabang-cabang Tebu Ireng yang sudah dibangun oleh Gus Solah. Kenapa? Karena kita benar diskusi. Di dunia itu ada namanya lembaga UNESCO, lembaga pendidikan dunia. Itu meneliti pesantren di Indonesia. Saya ngobrol sama beliau, kita diskusi. Akhirnya diumumkan di Amerika bahwa lembaga pendidikan zaman modern yang mampu melahirkan anak didik berkarakter dan mampu menghadapi tantangan zaman adalah pondok pesantren yang ada di Indonesia. Ini lembaga pendidikan dunia karena mengadu empat unsur. Kalau kita tambahin satu, apa itu? Learning to be, learning to have, learning together, learning to do. Itu alasan mereka. Tidak ada lembaga pendidikan dunia yang bisa mengalahkan pesantren yang ada di Indonesia. Pesantren NU. Hati-hati, jangan masukin pesantrennya bukan NU. Nanti bapaknya meninggal, ibunya meninggal, anak gak boleh ngirim yasin, ngirim tahlil. Katanya gak sampai, nyangkut di pohonan. Brengsek, waktu Masya Allah. Orang NU masukkan ke pesantren Nahdlatul Ulama. Yang pertama, kehebatan pesantren NU. Itu anak belajar agama langsung praktek. Anak kita di rumah, kapan sholat berjamaah? Begitu masuk Tebu Ireng? Anak kita di rumah, kapan sholat tahajud duha? Begitu masuk pesantren? Anak kita kapan ngaji maghrib sampai isya di rumah? Begitu masuk pesantren? Itu satu di antara keunggulan pondok pesantren yang ada di Indonesia, termasuk Tebu Ireng. Jadi langsung praktek. Dan ini tidak ada di Amerika, di Eropa, termasuk di Saudi. Tidak ada sistem pesantren yang seperti Indonesia, tidak ada. Termasuk Yaman, yang rujukan Islam kita Wali Songo. Betul anak saya kan ada di Yaman 2, jadi saya paham betul. Yang kedua, pesantren Indonesia itu di samping tafsir bagus, tafal alfiyah, imriti, jurmiyah, fa'ala yaqulu fa'lan wa maf'alan, ditambah lagi ilmu umum dikuasai karena ada sekolahnya, pendidikan formal. Bicara bahasa Inggris, yes. Matematik, yes. Fisika, yes. Komputer, yes. Bahasa Arab, iya. Bahasa Inggris, iya. Nahwu shorof, iya. Dikir, iya. Silat, iya. Nyembur, iya. Semua ada di pesantren. Apa yang tidak ada? Mana lembaga pendidikan bisa mengalahkan pesantren yang ada di Indonesia? Ini niat Gus Solah. Makanya gedung harus jadi dulu. Yang penting penampilan. Kan begitu ya? Yang penting penampilan. Sekarang kan yang penting penampilan. Show. Insinyur dilawan. Yang ketiga, kehebatan pesantren adalah lembaga pendidikan yang membina calon-calon pemimpin besar di Indonesia yang akan datang. Allahumma, ini pesantren ini. Makanya menurut Rasulullah, kalau anak kita sukses, yatimkan. Bukan berarti bunuh bapamu, bukan. Kirim ke pesantren. Makanya saya kalau nasihatin wali murid, kalau sedang dapat wali murid, wali santri, bapak-bapak, ibu-ibu, kalau sedang nengok santri, jangan suka mendoakan santri. Nangislah bapak ibu, minta didoakan oleh putra-putri yang sedang pesantren, karena mereka adalah doanya diterima, karena sedang jihad fi sabilillah. Di rumah makan enak, begitu masuk pesantren? Di rumah bisa main handphone bebas, begitu masuk pesantren?
di rumah pacaran bebas, naik motor, laki perempuan, begitu masuk pesantren, bukankah itu jihad? Bukankah itu yatim? Apalagi orang tuanya kaya, makan bebas, begitu masuk pesantren Tebuireng, tahu tempe, itu adalah makanan pokok di Tebuireng dan di pesantren mana-mana. Jadi kalau ada pesantren tidak ada tahu tempe, itu pesantren bid'ah dolalah. Ini saya juga dulu pesantren begitu, tahu tempe. Apalagi waktu pesantren di Banten, di kakek saya dulu. Tahun 74, belum ada listrik. Hujan kehujanan, panas kepanasan, karena pakai atap kan. Belum ada listrik. Pakai lampu. Malam mutola'ah ketiduran. Begitu bangun, ya Allah, semua bulu hidung hitam semua. Dulu, yatimkan anak, tengok sebulan sekali, jangan sering-sering, serahkan kepada kiai, serahkan kepada pengasuh, itulah cara mendidik anak untuk menjadi pemimpin Indonesia di masa yang akan datang. Pesantren, dan ini tidak dimiliki oleh yang lain-lain kecuali pesantren. Makan sendiri, berpakaian sendiri, minum cari sendiri. Bangun bagaimana bel, tidur bagaimana bel, sekolah bagaimana bel, istirahat bagaimana bel. Bukankah ini pendidikan yang up to date untuk menjadikan pemimpin di masa yang akan datang? Bersyukurlah kalian santri-santri ada pesantren. Ini untuk santri dulu. Untuk santri. Karena saya ini santri. Bersyukur. Anak santri yang pesantren Tebuireng karena Allah yang ridho. Berapa banyak orang-orang pengen pesantren ke sini tapi enggak terlaksana? Tapi kalian bisa di sini pesantren karena Allah yang meridhoi. Jangan khianat terhadap amanat Allah yang sangat mulia ini. Dan yang paling penting kata mereka, alumni pondok pesantren berkarakter, berakhlakul karimah karena ada ta'lim muta'alim. Bagaimana menghormati ilmu? Bagaimana menghormati guru? Bagaimana menghormati ustaz? Al-ulama warasatul ambiya. Makanya kemarin ke PBNU datang, Robitoh Alam Islami Prof. Dulu gak pernah akur. Sekarang udah nyerah. Karena Saudi Arabia sekarang ikut NU, Islam Wasatiyah. Bahkan kami sekarang sudah diminta mana pesantren-pesantren yang disumbang oleh Wahabi. Nah, akan kita kirim, ya Allah. Udah mulai ini, kita cecer terus. Karena mereka mengakui, kami ngirim teroris tapi bukan kampus negeri, tapi kampus swasta. Mengakui, makanya minta daftar pesantren-pesantren Wahabi dan Salafi yang dibiayai oleh Saudi. Udah mulai. Akhlak, bagaimana muliakan? Nah kenapa? Robitoh Alam Islami nanya, kenapa NU kok lahir? Yang pertama, untuk membangun peradaban baru setelah hancurnya Khilafah Utsmaniyah. Kenapa Nahdlatul Ulama, kebangkitan ulama? Karena al-ulama warasatul anbiya. Rasulullah sudah tidak ada, Nabi tidak ada. Siapa penerusnya? Al-ulama ta'lim muta'alim. Mautul alim, mautul alam. Wafatnya orang alim, kehancuran alam. Man akrama aliman, faqad akramani. Barang siapa yang memuliakan guru, memuliakan ulama, memuliakan aku, kata Nabi, memuliakan Allah dan masuk surga. Itulah NU. Makanya Amerika nanya sama Belanda, Belanda, Anda menjajah Indonesia, apa sih yang paling sulit ngurus NU? Katanya gitu. Emang kenapa? Santrinya nurut sama gurunya, itu NU. Jadi kalau ada pesantren NU gak hormat sama gurunya, itu bukan NU. Ta'limu ta'ali. Sayyidina Ali mengatakan, kalau ada orang mengajarkan kepada aku satu ilmu saja, alif, aku siap jadi jongo seluruh hidup. Satu huruf. Santri Tebuireng berapa ribu huruf, berapa juta huruf. Apa yang menyebabkan Anda tidak takdim kepada guru dan ulama? Muliaan siapa Anda dengan Sayyidina Ali?
Sayyidina Ali saja, kalau ada yang satu ngajar huruf, siap jadi pembantu seumur hidup. Itulah NU. Kalau gitu, alhamdulillah, saya begitu ketemu Kiai Kikin, sukses Kiai. Kenapa? Duit. Yang selama ini kan hampir 90% lebih. Direktur Ramayana, cengkrong seng. Direktur Matahari, maling seng siang-siang. Direktur Giant, cancebok. Satpamnya Samsuri. Tukang parkir, Abdul Rahim. Nyuci WC, Abdul Rozak. Masya Allah. Nanti akan lahir Kikin-Kikin dari Tebuireng. 2020-2030, Direktur Ramayana Haji Abdul Razak, Direktur Matahari Haji Abdul Rahim, hilang di Madura namanya Abdul Goni. Begitu, Masya Allah. Satpamnya cengkrong seng, tukang paling maling seng siang-siang. Apa bisa? Bisa, lanjutkan cita-cita Gusola, insya Allah tercapai. Dan itu lahirnya dari pesantren. Jangan takut apa yang tidak ada di pesantren. Jadi apa kata UNESCO? Agamanya oke. Okay. Umumnya oke. Okay. Kepemimpinannya, ini kan hampir 5.000 santri. Ini kan satu negara. Negara kecil. Terjun ke masyarakat, membina negara besar. Sudah biasa, karakter santri sudah biasa. Oh, muka ini nih, bisanya nyolong aja. Udah ketahuan, Masya Allah. Loh. Ini mukanya. Sebab hasil penelitian, Yuskikin, LSI, hampir 50% umat Islam Indonesia ini NU. Sudah itu 49% kemasukian. Muhammadiyah hanya 4%. NU. Jadi NU penentu. Kemudian hasil penelitian yang melaksanakan amaliyah NU, tahlil, muludan, sholawatan, itu hampir 90%. Makanya alumni Tebu Ireng, jangan takut. Walaupun bukan pegawai negeri, kita punya gaji tetap. Apa itu? Muludan, haul, tahlilan, isra mi'raj, itulah penghasilan kita itu. Datanglah Wahabi, Salafi, yang jenggotnya tiga, celana cingkrang itu ya. Masa muludan bid'ah, tahlilan bid'ah, haul bid'ah, semua haram amalan NU. Nah kalau muludan tidak boleh, haul tidak boleh, kita NU dapat gaji dari mana lagi? Udah pemerintah tidak pernah mikirkan gaji kiai, tahli dilarang, bagaimana kita masa depan? Masya Allah. Nah itulah konsep dari Mbah Hasyim Asy'ari, namanya himayatul ummah. Konsep Mbah Hasyim kan begitu. Yang pertama khidmatul ilmi. Bagaimana memuliakan ilmu, kan begitu dalam kitabnya. Bagaimana memuliakan guru. Yang kedua, bagaimana menghidupkan ke masyarakat. Imam Syafi'i enggak pernah ngajarkan begitu, tapi Mbah Hasyim Asy'ari himayatul ummah. Muludan, tahlilan, isra mi'raj. Saya pernah ditanya oleh mereka, saya kan di PBNU nangani yang begitu. Semua bid'ah, semua. Kata saya, ente ngomong bid'ah sembarangan aja. NU itu siapa mendirinya? Hadrotus Syekh. Hafal kutubus sittah. Jadi kalau ngomong agama, tanya NU lah. Ente kan dalil cuma satu, kullu bid'atin dolalah, wa kullu dolalatin finnar. Nah kalau NU, kalau di NU, agama itu ringan. Rokok bisa wajib, bisa haram, bisa makruh, bisa mubah. Bisa wajib, bisa. Guru saya kan NU semua, muridnya Mbah Hasyim Asy'ari. Bagi anak, ngerokok hukumnya wajib. Begitu. Kenapa? Kalau nggak ngerokok, saya nggak bisa ngajar. Makanya purudul wudu'i, kelepus, kelepus. Itu wajib. Itu. Wajib. Daripada nggak bisa ngajar, NU itu fleksibel. Makanya NU sekarang bukan acuan Indonesia, tapi acuan dunia. Sekarang dunia berbondong-bondong datang ke NU nanyakan konsep Islam wasatiyah. Islam rahmatan lil lakum dinukum. Tebu Ireng.
Insya Allah ke depan ini akan lebih bagus lagi. Akan jadikan sentra inspirasi kemajuan agama bangsa. Kemudian kebangsaan. Siapa yang kenal Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari? Yang meresmikan Pancasila Hadratus Syekh. Yang mencoret 7 kata dalam piagam Jakarta juga Hadratus Syekh. Protes oleh orang-orang yang anti terhadap Hadratus Syekh. Apa? Dunia dulu, negara dulu biar aman. Nanti syariat bisa jalan. Al-mulku bid-din yakwa, ad-din bil-mulki yakwa. Negara kalau ditunjang oleh agama itu kuat. Agama ditunjang oleh negara awet. Terkenal Mbah Hasyim Asy'ari konsepnya nasionalis agamis, agamis nasionalis. Sebelum merdeka ada lagu namanya Hiala Wat. NKRI harga mati. Mana mungkin bisa mendirikan pesantren seperti ini? Mana mungkin malam diam aja di Allah, Allah. Percis kayaknya. Insya Allah akan lebih maju. Kami berharap orang-orang yang dapat ilmu dari Tebu Ireng ini akan menjadikan mercusuar untuk pesantren-pesantren cabang dan kebangsaan di negara yang kita cintai ini seperti mercusuarnya Hadratus Syekh Mbah Hasyim Asy'ari. Kita punya modal ini. Sangat berharap umat Islam Indonesia kebangkitan Tebu Ireng seperti bangkitan nasionalisme dan agamis di Nusantara. Apalagi sekarang pemerintah sudah mengakui 22 Oktober Hari Santri Nasional. Dulu tidak pernah diakui. Dulu. Dan sekarang sudah ada undang-undang pondok pesantren. Kita sudah bicarakan, nanti pesantren tidak di bawah Dikbud, tidak di bawah Diknas, tidak bawah Kandepag, tapi kita harus punya menteri pondok pesantren. Karena jutaan santri-santri pesantren. Kita berharap mudah-mudahan menteri santrennya adalah dari Tebu Ireng itu saja. Oleh itu nanti ada anggaran. Yang selama ini banyak aparat tidak nyumbang pesantren karena payung hukum belum ada. Prof. Najar paham betul. Nah, sekarang sudah ada undang-undang pondok pesantren. Nanti ada santri-santri diberikan subsidi. Kita terima kasih ke Gus Solah. Saya juga nangis. Tiap bulan 1.400.000. Makan 3 kali. Kasih susu lagi. Dari mana coba? Saya makanya tadi sama Gus Ipung tanya, mana itu? Kandang tuyul. Begitu katanya. Kok bisa kok ini? Saya punya pesantren alhamdulillah 4. Belum bisa ngikutin kayak beliau. Kemudian fungsi pesantren adalah dengan masyarakat. Berapa banyak orang yang laundry dikasih masyarakat merasa terlindungi oleh pesantren gitu. Ternyata keberadaan pesantren ada manfaatnya untuk masyarakat. Bikin WC yang banyak, jadi orang ziarah kencing di dia, kan begitu Masya Allah. Nanti umroh gara-gara kencing, kan begitu, haji gara-gara kencing. Itu peranan pesantren dengan masyarakat itu adalah hidup. Kenapa? Karena manajemen insinyurnya dibina, dididik, di pesantren tidak ada, adanya di ITB. Saya tahu sama santri, sangat kehilangan. Punya Farida sangat sayang, anak-anak sayang, cucu sayang, tapi Allah sangat sayang. Kita ikhlaskan, mudah-mudahan beliau husnul khotimah. Anak keturunan dan pengasuhnya yang di sini tentunya punya kewajiban, harus lebih maju lagi. Harus lebih maju lagi, apalagi pesantren sekarang sudah diakui keberadaannya dan sudah ada undang-undang pondok pesantren. Mudah-mudahan kita dapat melanjutkan cita-cita Hadratus Syekh Mbah Hasyim Asy'ari dan melanjutkan cita-cita Gus Solahuddin Wahid sehingga memperoleh mercusuar baik untuk acuan keagamaan atau acuan untuk kebangsaan. Mudah-mudahan hari ini kita kumpul di sini menyaksikan zikir tahlil sama-sama dan juga mudah nanti di akhirat bisa kumpul di surga dengan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Gus Soleh husnul khatimah masuk surga ngikut datuknya Mbah Hasyim Asy'ari. Al-Fatihah.
Mohon maaf kalau ada kata-kata yang kurang tepat, karena saya santri gusolah. Lebih dan kurangnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Bapak Dr. Kiai Haji Manarul Hidayat, kami sampaikan terima kasih. Bapak Ibu hadirin tamu undangan yang berbahagia, untuk mengakhiri acara pada malam hari ini, marilah kita tutup dengan doa yang akan dipimpin oleh Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Jamaluddin Ahmad. Dengan segala hormat kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadrati Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa jami azwajihi wa awladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi شهود الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإلى أرواحهم ahli hadhil maqbarah nafa'ana Allahu bihim wa bi'ulumihim wa maddana bi'asrarihim wa ada alayna bi'barakatihim shaykhun lillahi lahumul fatiha a'udhu billahi minash shaytanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله منشئ الخلق Abadah Adah
Amin. Tabakul Injil. Walim bibisamami. Mazat tadam anjala. Abba, Rafiqa.
iman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma thabbit imanana wa nawwir qulubana wa barik lana fima ataitana wa barik lana fima alamtana wa barik lana fi ma razaqtana wa barik lana fi umrina wa fi hayatina wa sallimna fi dunya wal akhirah. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwarta al-ardha bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa imanan thabita wa yaqinan shadiqa wa lisanan dhakira wa qalban syakira wa aqlan dhakiya wa badanan sahiha wa akhlaqan karima. Allahumma ja'alna wa ahlana wa uladana wa dhurriyatina wa jami'an man hadara fi majlisina hadha min ahli al-ilmi wa ahli al-khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli jahli wa ahli dhair. Allahumma ja'alna wa iyyahum min al-'alimin wa min al-'amilin wa min as-salihin wa min al-muttaqin wa min al-muhsinin wa min al-muhibbina ilaika ya Allah wal-muhibbina ila rasulik
waj'alna wa ayyah minal ladina qalu rabbana Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa basyiru bil jannati allati kuntum tu'adun waj'alna wa ayyah minal ladina sabaqat lahumul husna wa ziyadah bijai Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam di syafa'ah wa adhi wa sahbihi dhawi sayyadah wa Sayyidina Abil Abbas Nabi Khadir al-Musama banyak makan dil istiqomah wa Sayyidina wa silalam Asyih Abdul Qadir al-Jilani dil karamah Allahumma afri alina sabra wa thabit abdamana وَانْصُرْنَا الْقَوْمَ الْكَافِرِينَ رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا رَبَّنَا يَا تُزِغْ قُلُوبَنَا بَعْدَ إِذْ هَدَيْتَنَا وَهَبْ لَنَا مِنْ لَدُنْكَ رَحْمَةً إِنَّكَ أَنْتَ الْوَهَّابُ اللَّهُمَّ إِنَّا نَسْأَلُكَ الْعَفْوَ وَالْعَافِيَةَ wal mu'afata da'imah bitini wa dunya wal akhirah wal fawza bil jannati wal najata minan nar Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al fatiha dengan dibacakannya doa oleh Bapak Kiai Haji Jamaluddin Ahmad maka berakhir pula rangkaian acara peringatan 40 hari wafatnya almarhum almaghfurlah Kiai Haji Salahuddin Wahid. Maka kami selaku pembawa acara apabila ada kesalahan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.